abantu barambwira ati ujya uramuzi nanje no imyaka dukundanye irakwiyenda muzi kumbe umuntu mumenya mubana ntugende urabona amakuru ya vrai parce que Tambour narakubitwa hama ce qui me faisait beaucoup mal nuko tellement turi muri société ikubwira ngo Mori turi muri société ikubwira ngo niko zubakwa uba wumva uri obligé gusupporter ivyo bintu byose kandi wari ukiri muto hose ivyugiyo ni umve combien de fois byari byarankomerekeje abantu bose naze mu mariage yanyu ndababwira na dépassement nta kivyari vyitwazo mu mbabarire nari nkikomereza turicara nza numva umuntu ari namuye yose ngo dada urabona ingene abandi bantu baberewe muri mariage ngo nkuko we wari uberewe ngo vyakunaniye gute ngo urumutandero kweri ntazi ivyo nabayemo ntuzidule c'est parce que j'ai enduré naciye mpaguruka ndataha nacumuye iki nambwije ukuri ndambwira papa je ndacari muto pour endurer tout ça ndacari muto pour que la famille juge ndacari muto pour que muri famille muri dote bavuga ngo abakobwa basereva ngo n'abagore basereva ngo batanga kuki ngo n'abagore bakiri mu ngo darene ntarimo ndacari muto pour que ikintu cyose bavuze bagishiramwo jewe. J'étais tellement mal à l'aise muri ico gihe j'ai haï le mariage nkaguma ndirira Imana mbwira Imana mugabo sinari bwashika nyene kwakira iyo perte ntugeze ugira deux ikwiye je narageze ahantu mu gusenga hajya bavuga ngo Imana ni papa nabishobora kubivuga ko navuga Imana ni papa umva nayizopfa rero nka papa izompe banka papa kuko narageze naho je shavurira papa ndamubwira ugiye pourquoi ugiye pourquoi ndashaka gukeneye papa pourquoi ugiye heshe kubera ko ugiye tusa nturi bumusangeyo nturi bumubone ingena mbere no sindi bumubona akantu gato yikabaye hagize umuntu ukanavuga none ndabibwira nde uri hehe kugira ndabikubwira. Siren Vibes TV turabaramukije turabahaye ikaze karibu cyane ku bakunzi bacu bakunzi ba My Journey twizere ko muguwe neza twizere ko ubuzima bwo buragenda neza nubwo biba bitariko buragenda neza il faut toujours se rappeler que nibihe bihita nibihe bihibindi nibihe bihinduka nibihe bitamaho kandi nabirivuga ngo hari igihe cyo gutwenga n'igihe cyo kurira hakaba igihe cyo kubiba n'igihe cyo kwimbura rero niwumve ko ari ibihe bizohera uyu munsi nuko turi kuwa mbere turi ku munsi mwiza cyane muri Siren Vibes no kuri je ko ndakunda intaye cyane gose umunsi twumva intaye z'abantu tukazigira ko zikadufortifia mwe tubyo ko turacamwo zikatwigisha kuma dushobora guca mu byo bintu kora ko defa igihe umva umengo uri kuba mu kintu wenyene mugabo mvise ko hari undi muntu akirimwo canke yakibayemo umva bwa ndi sindi je nyene nimba garagice kugitsina ndandoshaka kuva mu situation ndi muzima kandi nshima Imana hashaka kuva mwe n'intaye nkawe ukashaka kuzana mu intebe umunsi umwe rero uyu munsi dufise umutumire atari umushitsi cyane muri Siren Vibes akamusiri My Journey right muri My Journey n'umushitsi mugabo n'umusangwa n'uwo ngaha muhira muri Siren Vibes n'umwana waha n'umunyamuryango benshi muramuzi ngaha nyine muri Siren Vibes mukaba mugashaka mugasanga mumuza ahandi mugabo uyu munsi natewe iteka ryo kumwakira muri My Journey ati umuntu umuzi zitemwanyaje yiwe des années hama un jour akicara mu cakigana naho horaraba ndatsikorera My Journey cakigana nahoraraba uzi ko afite intahe ikomeye intahe mana we reka tumwakire sindondogo reka tumwakire hama kubatamuza araza kubibwira agent ko zirakoze entre temps ku bakunzi bashasha canke ku bantu baje korara abakunzi biwe batari banzi hama iyi ni emission twa My Journey ni emission ku wa mbere mu gihe twateye utarade kwakira intahe zanyu mwe muharamuza mukaza kumaramaza satani mukambwira ati koma twarahavuye tuje kuvuga ubukuru bw'Imana rero murakoze gose n'abantu bose muzuza muri future muri kino kiganiro rero uyu munsi rero twakira intahe nshasha sivyo mwicare mutore ubutebe ngaha rero ikintu kiro kinyohera nuko na emission bara amasata atuma mwicaye gutya zaba muri commentaire ngo mbe masatu ngo twaze uzaheze ryari
kubera ko urumva terme babiri ibintu biri edifiye ibintu vyigisha ibintu biryoshe ibintu wumva ko uri kuriyumva uri kuriga abantu rero bangira n'abantu bavuga ati ngo natoye kana ndiko ndandika bandanya mwandika umunsi umwe namwe muzoshinga intahe z'intahe zavutse muri kino kiganiro reka tumwakire rero ni Darlene sumushitsi mugabo nawe reka banza yivuge sivyo ko abantu batakuzi okay ni Twanahayo Marie Darlene nkaba ndi mama w'abana babiri beza cyane nkaba ndi umukristo nkaba ndi umukozi ego wa Kristo mukundwakazi wa Kristo abantu batabizi kamahe kamenyekaniye ngaha muri girlfriend abantu bari bazi gusa Nahayo Darlene kamahe kavukiye ngaha abantu bakamenye ngaha hama nyene ubunye mumva ko sigaye agashira ko muri presentation ni presentation ngaho banashaka kenshi niko ndagashira ko kugira abanyibuka bazi kiriya gihe kamarika yiyeko bagume bakibuka ni Nahayo Marie Darlene abantu rero mumuzi karibu cyane twige defandazi mumva ntayize ko arakunda gushinga ntayi cyane skiye bien kubera ko ariho abantu nka twigira mu ntayi z'abandi bantu hariho abantu jewe namavuga nti ndemera ko atabushobozi bwinshi bise kukurusha nawe nta bushobozi bwinshi ufise kundusha nimba hari ikintu washoboye gutsinda kuko pamwa kuje ntoshaka gutsinda iyo numvise ntayo umuntu nkavuga ati uyu muntu yarashoboye gucana hana harengana aroreka nanje ngerageze basi ngerageze nkanaka ndashaka kuhaca nkarengana rero hari abandi bantu benshi ameze nka jewe bigira mu ntahe rero mutore ubutebe mwicare iyi ni emission mvuga amajambo make ni emission mbaza nkicara nkiga ushobora kuba nzi ntayiwe mugabo sinzi vyose kubera ko aravuga intaye muga c'est vrai hariho imagine murabizi ni emission umuntu yinjira mu detail nkuvuga ati ibintu warabibayemwo vya vrai vya vrai hamwe umuntu naho warusa usanzwe wari umuzi usanga ari tuntu kuramenya ukavuga ati ye mungu waba glory to God rero uyu musi tukwigireko tugira tukumvirize nk'umuntu amenyere Guidance My Journey nibaza ko uzira la première question ya indi nyene dushaka kumenya umuntu yakuze gute enfance yari imeze gute des fois igihe abantu usanga umuntu bari w'uyu munsi ufatanye gose na enfance yabo ugasanga umuntu ari ico ari bivanye n'ahantu yakuriye na ando yakuriyemwo indero yahawe amatrauma yagize mu bwana cyangwa ukuntu cyangwa urukundo yahawe mu bwana ugasanga biriko biratuma aba uwo ari we tumubona uyu munsi yaramaze gukura niyo mpamvu ndabwira ko cyane kuri iyo question ngira twumve si hariho ressemblance ya Darlene w'uyu munsi na Darlene wo mu bwana gutangara si tutayishiwa je ngahandi cegera David konza kubumirwa tu dada wo mu bwana yarameze gute yakuriye mu muryango meze gute je ndi umwana w'umunani mu bana 9 muga hariho bane hariho bane bakiriho ego mu bana 9 nivyo navyo narinze warubizi abana 9 namavuga minani mugabo abana 9 dada nakuze nkura muri quartier yitwa Kinama kera yitwa Febourg nkura ni quartier ma quartier pauvre ahari nakuze muri quartier mbona ko hari abantu bafungura rimwe ku munsi hari n'abatabironka hariho nabo kugira babironke bigorana ariko nuvuga ko nari yarampezagiye parce que nakuze mama kora papa kora baho n'ivyari bwononekara ko ari gihe vyigeze kononekara hama nkura ndi umwana kuko abo duvukana bari bansumba nakuze ndi wa mwana mbona umengo abo tuvukana baranshira kure mugabo ngaca ngira chance ya papa yamanyegereza gaca nkura rero ndi kakana vyose kabwira papa et sur ça abo tuvukana baca bon c'est pas kunyanka me baravyanka uko bavuga bati tugira akana abona aza kuja kumubwira papa tugira akana abona aza kuja kurega kugira cankura ndi umwana yugaye rero kuko nabona ko umwanya nza kuba meze neza n'umwanya nza kuba ndi kumwe na papa n'umwanya nza kuba ndi kumwe nawe byuko papa dari hari umwanya wanje munini wasanga swate nibereye mu cumba canke ndi kwishuri nkaba natangiye amashuri nkiri muto cane gose kuko naravuga cane muhira kuvuga si vy'ubu vraiment naravuga cane du coup bacavuga ati umwana amenye kuvuga kare je ndibuka bako barapingira ikazi y'ikiyeri cyo gihe ugwa mahera atari muri 99 bariko barapingira ikazi y'ikiyeri yuko ntazomara umwaka w'ishuri kubera nagiye andi muto nigana abantu bakuze kandi nagiye muri gardien navuga je n'amaternelle njamo n'abana bajya baguma barira je sinoja mu bana ico gihe ndazi ko abantu bose barambona none kajya kaje kwiga d'abord nari mugufi nari nonze ntibatahura none kajya kaje mu ishuri kaje kugira iki ngaha hama kubera uko kuntu nabona umengo abo tuvukana abakindi bantahura cankura afise esprit yo kwiyempoza
cyangwa unafise esprit yo kwiyempoza ifo ke bambona ifo ke mba kubera kino ndi mugufi nabo ndi mugufi naho noba nonze uko biri kose bategeza kumbona kandi naciye nkura shaka ku excella ibintu byose nabikora neza no mu kwiga narafata ubuseri yamwe ndo nk'amanota meza kugira ngo basi nze kuronka ya presentation nakana gato gaciye ubwenge nibigume kuri kajya gato konyene gaciye ubwenge ya ego hama cangura gutyo n'umwana akirebutse acokozanya gose je ndi bakunda kunda gucokoza n'abantu baje muhira bama bankubise vraiment warakabuli ntiwashobora kuza muri ufise izuru rinini canke sindabivuge canke amaso manini nasanga nakubarije kubera kusa gutyo kandi abantu vako uri right kumoca yego none sindabibona sindabitahura kandi narabaza ibibazo vyinshi vraiment narabaza ibibazo vyinshi ndibuka ko hariho abashitsi bige baza mukira kenshi bakorana na papa baje baca bavuga ngo Darina kari muri saro tellement bavuga none ubu nituhava so nakuze ndi umwana akerebutse vraiment nakuze ndi umwana akerebutse kandi agorana je naragorana abaje no kuri je naragorana vraiment misi yose mama abonye soane yamacambwira ngo warivyaye ngo ntusuye ko bindura ku mwana wawe ni wewe raba ivyo nyene ucubona ingene warurukira umwana ndari umwana agorana nashaka kumenya ibintu byose ingene bimeze mbonye iradio nashaka kumva umuntu yako aravuga je ndi wakonegeze kuri hejuru kabati imyaka 6 kabati kandi kanini ngiye kurondera aho bacomeka amaprise kubera iki bijya iradio kiravuga ijwi riko riva hehe urumva nategeza kumva ko shaka kumenya ivyo bintu bacometse hehe biriko bivugira he ya n'abahungu mwavuka narabwiye kandi narababaye duvugana abahungu babiri n'abakobwa babiri narabwiye kandi narababaye muga ntavyo nababwiye karaktere g'abahungu je de toutes les façons ndakunda kwibwira abantu banzi benshi ndi umukobwa hanze muga indani vraiment ndi umuhungu nukuri ijana kwijana ndi umuhungu uri lo femme nukuri je suis le femme ndi ladies and gentlemen nimbose bari muri jewe ndi ladies and gentlemen mbambwa ni vya kera kuvuga umwana ivyo ni vya kera kuva nkiri umwana hama donc nadopsie nyene ndakurana nyene ndakura ndi umwana ameze gutyo hama à certain moment yagiye c'intambara ubuzima burahinduka ubuzima bwarahindutse mama ntiyakora ndibuka tudandaza isongo muhira tudandaza isongo abanyene mu kinama ego tukiri mu kinama mugabo ico noshimira imana yarampezagije abavyeyi bazi kurondera nibaza ko ariho nanje nabikuye kuko d'abord ntibasuzugura akazi d'abord ntibabona ngo vyankiye aha tuca twicara turindire kuko uravye niveau scolaire ya papa na mama kuri epoke zabo n'abantu bize amashure menshi mugabo ntibabirabira ivyo onya ikintu cyose cinjiza amafaranga papa yarakubwira ati tutegezwa kugikora mutegerezwa kubaho cankura kandi ndi umwana narafyina muga sinafyina kuko twebwe papa muri vacances kenshi baca birukana umukozi bagaca batugaburira amatashi nibaza ko ariho namenyeye guteka ako ndazi ko tugasangiye n'abantu benshi vraiment carukana umukozi mbene ndababwiye yababwiye ugasohoka abavyeyi nindi akababwiye ako kantu baca birukana umukozi cyangwa bagira amanama yo kuganira nibaza ko barabivuga nantu baca bagira tugaca dukora ibikorwa vyo mu nzu je rero mana yanje bakora je barabiganira baranyica mais bon je m'en fous nabana bibabwiye turi kumwe je barambonera kandi narababwiye ko bankomerekeje nkiri umwana mugana narakize igihe nagira ati happy byarafashije urumva ko nari umwana muto nkubagana uko nakuma nshaka kunyera kubwira ibintu byose papa baca babimpanira barama ibikorwa byinshi koropoje wozi ivyo none ujye kuri katakoze ibi ngo we twakubiye ukora ivyo kandi gaca nabikora ko naraba nkavuga none ujya munari hakujya ko tuvuga n'abantu bari ujya munari hakujya mpava ndamubwira iki mugana namye mfise umugabo frère dukurikirana twaraprotejana naramuproteja ko n'umuntu ateke basha atavuga ntavuga murashobora kumarana umunsi wose arumva ijwi ryiwe rero je naracanigira kayiwayi kw'ishure naramuvugira nawe muhira agaca mproteje bavuze ngo ndakora byose agaca avuga ati ni bon agaca abikora urumva nanje naba nzi kw'ishure bamukoze ko ati niko hapa miye maneno ndabereka musuhuti so nivuga ko face yanje yabaye gutyo hama candagira chance j'ai eu des amis n'ubu tukira abagenzi babiri b'abakobwa kuva ico gihe turi abagenzi n'ubu niho kwazana muri girlfriend niho napasa umwanya wanje munini kuko niho nirukira uko kuntu mwira nabo numengo sinzi naca nirukira iwabo ugasanga umwanya munini tumarana nabo bagenzi yanuvuga ko afase yanje muri make nuko yari imeze yes mwavyumvise dada
yaravuga amajambo menshi no baravuga amajambo menshi ntaho vyagiye nivyo kuva kera hari ibintu abantu bavukana utashobora kunyegeza ushobora gushira ku ruhande bimwe bigukurikirana par après nibaza ko abantu bose baza kuvyumva mu ntaye wagize ko mama yabaye umuntu habi ida yemeze ko shaka twari tuzinaye wa mu kigo I guess hari ryari 2015 Jakerege 2015 twamenyanye après twamenyanye juste après twamenyanye akiri umudepite ce que je sais parce que twamenyanye muri 2018 par umva ko ubuzima bwanyu bwahindutse muragira ubuzima bwiza muragira stabilité uriga amashuri dadareze muri Congo byo nabimenye vuba OK tugenda kuri niveau scolaire basi nabwiye ubwana gusa maze kwiga nkashika 6e wageze muri Congo how maze kwiga nkashika 6e j'ai eu la chance narose amanota menshi cyane muri concours ego ndibuka nabifise umengo 75 na 76 hama ntimumbaze igituma muga mu mutwe wanje naranka Saint Esprit narumva ko no kwiga Saint Esprit ntimumbaze igituma ntavyonze en fait non ndazi igituma nerezimo ko Saint Esprit arabana bishima bon twe tuva muri famille à part twebwe famille zacu zirifise sana rero naragenda ngiye kubaramutsa nkumva Jenika Saint Esprit bon Jenika Saint Esprit Jenika Saint Esprit Jenika Saint Esprit cankura nankiryo shuri uko nabona ko riri ko abana bavunkubwa je nanje mba numva n'ubu vraiment abantu babizi barabizi umuntu ameze uku bandanye ugenda kuruka nkanyoni ni turi kumwe ndakunda ibintu biciriritse vraiment genda nkakanyoni we wigire ni turi kumwe rero nkura numva umengo shaka Saint Esprit nari nzi ko jewe na nzokiga lycée Sainte Famille Kinama abayize vraiment duhane yambo navuga ati je nahandi niga numva shaka kwigumira mu Kinama iyo quelque chose yo mwistero umva shaka kubabwira nahantu wigira urukundo baragukunda mutaca mufana baragukunda mutazinanye je ndibuka yuko warashaka ko umuvyeyi azanye umwana yafatiye mu makosa yamukubise kandi ari yaneza akakubwira ati uyu mwana wacu ntiyavuga ngo umwana wawe uyu mtoto wetu wana adabu uyu mtoto wetu ntumuzi ugasanga n'ijya mbere w'umubonye mugabo barazi ko mwana ari uwo mwisite nibaza ko no kuba narakuriye muri cité ahantu hari urukundo byarafashije ndibuka mbona abantu bazana ivyo kurya muhira muri patabyakura nareta byakura mutanazinanye akumva ko yatetse yoza kubaza ubundi ko yafunguye rero narumva ko nashaka kuja muri miliyoni buri ivyo bintu hama mugabo malheureusement aussi iyo quartier tellement hariho umva iyo pauvreté ihari sabantu bose baheza amashuri bon mu Kinama abantu benshi babizi a 30 uburi mami bisigura ko ubufise umuzukuru yo si blague parce que à 16 ans baravyara umwana we 14 akesha ari gabatwayinda urumva 30 we uburi mami niyo quartier nakuriye mama amaze kubona uko kuna hano hameze 16 ans 14 ans 13 ans abantu baratwarinda jewe nahejeje secondaire j'avais 12 ans wahejeje secondaire reje primaire mfise 10 ans 11 ans gutyo mama cavuga ati akasasa mina akakwepesha aca ntora muri interna Igitega nwe muri interna Igitega gezwe ko turibukanya na Igete la comédienne je nagirwa muri interna Igete ari Igitega ariko arambwira ingene niye impoza naho nyene ingene ari umuntu ndi talentueuse gacamba umuntu nyene abantu bose bankariye nababwira ati wowe nkarira nkande w'amanyama menshi ngene umwana mu Kinama navyumva umengo je nibaza kumbankanga nkande rero ico gihe cyo ndagenda kwiga Igitega mama kintwara Igitega sama blessé byarambabaje ko navuga ati kwerekanye ronyije do ma famille ndacara umwana ko kashize kure y'abandi kubera iki mugabo après j'ai vraiment aimé j'ai vraiment aimé kuko vyanyigishije vyinshi kuko yari communauté y'abagore gusa n'abakobwa gusa abantu bose bagufata mukuru wa mutoyi wabo canke bagufata batwita ngo abakobwa babo natwe bitaba mama abantu biga amashuri akuze ugasanga barakwentretena bakugisha ibintu vyinshi bica binkuzamwo responsabilité nkiri muto ngishikayo vyarambabaje ko navuga ati rone jano banzanye marage nabukituyurumida wesa sindafata kabugari na nyama ndaweza ngabo après naramenyereye ndamenya ko ivyo gira bijye uragura kavoka ndamenya ko ugura agasuka ariko gusha muri bwawe bitagira isuku ndamenya vyose ndi adapta ni époque kuko urumva deja naringeza numva umengo ndakeneye famille yanje ça m'a vraiment éloigné de ma mère quelque part hama ndiga muri yo internat ndagwara naragwaye niga 10e ndagwara cyane naragwaye cyane vraiment bica bisaba ko nza kwiga Bujumbura nja kwiga Bujumbura abantu b'Imana jewe nagiye kubabarira ababikira vuba naranka ababikira ba bene Tereza umubikira yadutwara ico gihe
Jewe- Bujumbura Igitega je mvuyeyo bampaye bantransfeye ino kubera ndagwaye sishobora kubandanya niga baca transfera kuri yene umubikira baramusaba bilete yanje avuga ni bon tuzoyirunka ubu turi equipe umwaka uheze wa 10e osha na teste nayitoye ko kuri yene mama yakora muri education mama yarazana muri education ico gihe yarababwiye ati ni umwana wanje yarababwiye ati nta kibazo ni bon turakwizeye kuri yene barankoresha n'amanota yigisha kabiri barashirako barabona ko ndi umunyeshuri nakoze na teste narose 65% vraiment muri teste baca barungika bilete itariko amanota y'igice ca mbere yuko nabandonye ishuri abo umwaka ucuba annulé 10e man basha vyaranteye ikomere ndibuka ndiko ndabwira mama ndahevye amashure sindarudya kusoma je umwaka wose nize ndawuheza bandungikiye bilete ndiko ko je nabandonye amashuri dufise ama preuve iki turagerageza kubwira umudirecteur aravuga ati sishobora guha amanota y'igice ca fatira kuki kugira mvuge ko wamenye ego teste ndabona amanota 3e trimestre je vois mugabo none nta manota y'igice ca mbere fise tusha iyo mayene tuyifata gute y'umwaka ntibikunda utegerezwa ko hagarika ufata ku mwaka utawize ca ndasubiramo 10e nibaza ko n'umwaka wa mbere nize ndikinebwe kuri yene uko navuga ndiko ndabisubiramwo kandi suko ntari nabishoboye tusa mugabo nyene mana ni imana bon uwo mwaka ukurikira umbikira cyava mu kibikira ndabararyohe vugishukuri nivyari bimubereye vraiment ko abikira basanze ko ari abantu b'Imana kanaza kuzana ibintu by'inzigo yivyo hari aga frustration sorry urumva so candaza ico gihe candaheza kuri yene canja kuri dignité candaheza lettre moderne kuri dignité wize ku mashuri akaze gusaba mwana wa mama je suis une ancienne école d'excellence lycée Sainte-Thérèse bayita lycée d'excellence et neni école d'excellence donc tu vois je suis intelligente mais j'aime pas bon voilà amanyama afise mu kanya rero nashika mu buzima babaje tuyare urazi ko namambwira abagenzi banje mbwa sérieusement rero félicitations muguze ku mashuri meza namambwira abagenzi banje bose lendi n'umunsi wanje w'ama emotion turagowe rero oya naravuze nti ijya ntebe jewe nshitse kandi nibagiye kubigira zoraba ko atakantu ko kuriza abantu kari ngaha kubera igaro bose baje ngaha barira je nibaza ko akaharo ntashaka kumaza ico kibazo urazi entraînement je nagize ko nari runo munsi narahindagira entraînement mvuga ibintu bibabaje by'ubuzima t'amusuzi ntatibuka je foke ndabereka ko nanga ndagira abantu impamvu hari abantu byari hari umuntu yambajije d'abord yarimbaje ndi hari yani ngo yozingura isi ko abantu ngo batigirisha ngo kujya kuntu ngo hari barire ndamubaza ese ko ashobora kuva muhiri wanyu uvuga ngo ngiye kujya kuri televiziyo harimo ubwenge guca ngo ibyo bintu uvuga ngo ni ngo isi ko ari ivyo ambwiye ati afite iyi n'intebe umuntu aza kuvugisha ukuri iyo uri kuravugisha ukuri uravuga hari ibintu baba warinyegeje ugiye kuvuga kubisohora usanga nyine bice bigarukana y'ama emotion ukibibamwo ugasanga rero kandi kurira n'ibintu bisanzwe kurira ni gusohora ama emotion ari muri wewe uri yo kuyigumizamwo hari abantu bambwiye ngo hari umuntu ngo yaje ingarare ngo mu buzima bwiwe atigera kabige tubona byose zigiye yabaye humaine urabizi mwako naje biza kugora kandi ndabibwira muri kamera je dis ko nabona ndiko ndarira mukabona ngize gutya mu ndeki je déteste que les gens va me larme si je vois les larmes tomber je me cache avec l'oreille je le dis en français n'ukuri ngatavuga ati ngaha ngo turarira turatwenga hanye turabatwebwe so rumva hama canda tugadushika ngene nagiye muri Congo hama candiga iyo partie importante za kuyagarara ko cane je nize amashure yose nzico shaka kuba natanguye amashure mvuga ati jewe ntegerezwa kuzomenyesha amakuru wow that's nice ego nari ndabizi vraiment ndibuka ko no muhira ndabaye aka blague gato aho nabivugiye papa si blague vyarabaye papa yarigeze kumbwira ati ma fille mara 20 secondes apana isaha 20 secondes utari kuravuga ndaguhe ifana nari hagaye nk'imisegonda 5 ya mbere sinavuze mugabo nace nanguragira nasohora amajwi bacambwira ngo vuga nuturike vuga mwana vuga nuturike ego 20 secondes yarase papa acambwira ngo basi ngo none wewe tunga jewe nzomenyesha amakuru rero Juste muvuga ruko urahema ego mugabo ico gihe rero mpejeje secondaire mpejeje lettre entre tajana na amanota menshi ndiko bari banyuriye muri scientifique A nahicaye umunsi umwe baca bazana des scientifique
rya mirongo igenda à gauche 0 à droite naje uwo musi naraye mvuyeyo uko numva ari ibintu biko biranduhisha mu mutwe ijya mirongo abantu bize scientifique ndabubaha muri cyabwenge narabitora mate 10e narabitora byose 10e nayo nyine mate narabitora byose je déteste ibintu byo gucapa n'ibyo byatumye mvuga ati je biravyo ntushobora mate je nasigura n'abandi muga rero je rumva rero kandi nari numva ati kandi rero beca baranagirana nabi umuntu twese cyana mu ishuri acambwira ngo abantu bize scientifique ngo baca baba baganga kandi papa yashaka mvu muganga ndavuga ati je rero nkaguma ha papa cabona ko vya bindi navyemeye no j'abandonne canja muri lettre kwa lettre ni wava mu ba journaliste abantu buko ndagenda ndiga lettre ndibuka yuko bon je dois ntegeza kwivuga kuva muri wana 3e seconde première nari mu bashefu kandi sinarenga batanu ba mbere kuri dignité claquette abantu ba dignité bari baravyo nari vice délégué vraiment naho nyene narahuye n'abagenzi benshi n'utukira abagenzi Ncagiye mpejeje rero ndavyibuka nicaye muhira umugenzi wanje ariko aranshusha two turasimba amayitabe umugenzi wanje ariko aranshusha ati dadaye sasa papa kuri diplome aranjaniranya diplome yanje batabizi ari nova yarandirimbiye na karaoke ndavyibutse mugabo papa papa journaliste hama kuko ico gihe bon twagiye turasimba ma formation y'abanfa journaliste kwa narabikunda mugiye byose nabigize abavyeyi batabizi kuko papa arazi ko ashaka ko mba muganga et dans ma vie il y a une personne kuri no sinagira ashaka gushavura c'est mon papa narumva ko no kuri byashaka vyose hama umugenzi wanje muzi neza Elsie achavuga ati dada twende bukavu gusoma medicine gasema tena ashaka bashaka nige medicine kandi n'amashure yo hanze twagiye je ndibuka twaragize na fete muhira papa yaryohewe ko barasezera ko ngiye kwiga muri Congo medicine ngiye kugira nyene rêve nyene ibintu bikomeye turagenda turicara medicine niyumviriza icongereza musi uvuga icongereza nabampari ibintu vy'inshinge vy'ibiki narabiraba nyene kubera kubiraba sha nasomesha sinibaza ko yaheze nje muri vacances sinasubiyeyo Kwizeye semestre ngene. Niyaheze naje muri vacances Wachuta. Sinasubiyeyo kubera iki narabona that's not my place. Yeah. That's not my place. I don't love it. Ibintu navyo nkunda. Ntavyo nkunda n'ukuri ibintu jewe ntavyo nkunda. Shobora gumana n'ibintu nakunda. Ndibuka naraje muri vacances papa bona kwezi ka mbere kuraheze, kwezi ka kabiri kuraheze. None vacances nizihera. Ega basi zosubirayo. Yandavye nka film. Ngo sawa basi, ngo tubigenze gute? Ca wiyandikisha ino wiga ivyo ushaka. None naciye nandikisha kuri IGR muri telecommunication. Hama canja mu rukundo baca barantera. Filme ya mbere bigarukiya. Byapfiriye hehe? Mapenzi. Nuko aja mu rukundo baca mutera inda. Kandi nk'ibyo nakunda rusanga mba ndumuganga akomeye. Nakuri kw'Imana. Urukundo nyine. Oya ntamuganga vraiment ntiyari rêve yanje. Urukundo ntaco byavuyemo Warda. Fare ko haca hazamwo rero episode indi yitwa Warda. Yeah. Niyo twari na ari episode nayo nyine ya martse ubuzima bwawe. Parce que maze gutanga amatemonyage menshi, tu as été marié un jour. Na pa umwana wawe hama biranka. Sinshaka kuja mu detail cyane ko rakora amaze kwivuga kenshi. Mugabo nibaza ko nko ku bantu bashaka ko batazi témoignage. Urashaka guca ku mayange. Par après, umwana afise amarêve ari très intelligente. Tubise ahantu wize. Hama ugiye mu rukundo. Urukundo n'urusatsi. Of course. D'abord vyarakoroheye guseda. Kuri aya marêve yawe yose. Ukunda uragira ibiharuro. Ukunda uragira ibiharuro. Reka. Ibiharo vyari vyanjanye ubwenge pi. Siyo atari ko mu bitugana imimwenyewe. Ngiye yambere ugiye mu rukundo. Ego. Vya vrai. Ego. Nikora watevye niyo mpamvu bakoresha. wagiyeyo kare bantu ba muri Silent Vibes ndasavye muzompa umwanya nze muri My Journey ndamwicarike jewe ngawe hari ibibazo mfise ibyo wagize waradusondeze je hari ibibazo mfise nga kwanza ngenda ndabibaje tugira My Journey turi babiri nitwoheza cyo yabaye amasaha 3 nta kibazo turagira episode 1 à 2 ni saison nterera nga so d'abord byari vyoroshe muri sense yuko ico gihe niga kuri Université du Lac kandi vraiment nari ndiko ndaba mu bintu ushaka ko nako ndi bya communication hama nari ndi mu rukundo ruryoshe vraiment ruryoshe nige nari mko nari mu rugo rukundo nyene ruryoshe mugabo shitsi no nyene urabona umuntu wa distance n'umuntu muri kumesi cyo kimwe
sinzopfa nibagiye umunsi menya ko nibungenze umunsi menya ko nibungenze narabonye isi idefiye imbere yanje muri uwo mwanya narabonye tugira tuntu tubiri ndavuga kwanza sinari nico dusigura sinza kubesha sinari nico dusigura n'umugenzi wanje cane Ines namubwira ati maze iminsi niko ivi na hivi akasema siwe dufaye teste ni teste ni vitu gani hivyo nawe wende ukamata ivi na ivi na ivi na ivi na ivi na ivi namutelefone ndamubwira ati turongo tubiri cambwira ofisinda ndabona neza neza nari mu kigobe ingene wanabwiye tuna amafilm ingene namanutse ku ruhome gutya ndiko ndagenda hasi shunguruka vuga fils enceinte moi Darlene na mama wanje akaza kuraho nta nubwo papa nako ndiyumva parce que je savais que papa aza kuntahura papa ari n'umuganga deja papa ngiye kwimugira mbye je nari ndabizi narinde ndiriuza kubimbwira juste ati rero ngo twige imigambi ngene tugira tubibwire mama wawe tubimubwira gute numva na papa yarafise ubwabwa mama arakaze vraiment mama yarakaze mama kandi urabizi ko ndakunda mugura akazi nuba arakaze reka mama nuba arakaze urumva ndumva ko ubuzima bumvuyemwo ntengura kubibwira ndi ndabimubwira sheri ndabi kandi namenye ko fisi ndadeja turiko turavugana neza hari ikintu twari twapfuye ndabimubwira uyu no mperende yo ndapfuye ndabura ico mfata nico ndeka ndatubwenge ndagwara diare ndatangura kuvomisa ubwo nyene ndamererwa nukuri warambanye umwanya munini w'ubuzima ntigeze mbamwo je n'avais que 20 ans fukati ho mana Seigneur binweka bya bintu ni vya vrai rega ni vya vrai refisinda ewe ndirimwo ndibuka je ndi umuntu vraiment akunda kugira ama recherche naciye mbanza ndagaruka ubwenge ntangura kuraba fisinda ngene bigenda kugigenda irakura itangura kuboneka ryari ndagira ama recherche muri uwo mwanya ndavyimba umutima mugabo ndavuga toke ce que je sais je veux pas me marier kubera juste fisinda kuko nakuzi yo trauma ndayibona mu bantu benshi je veux pas le faire mugana ngoma ndababwire hajya wihagarara ko ngo iki minsi ndakifanye ubutarabona mona hari gihe ushika ahantu atayindi shwa nta shwa ufise tu te maries j'ai namengiye kwimubwira yambwiye ati ubwira ujogera mariage gute juste ko fisinda guma ngaho umwana tuzomurera kubera iki yarabona combien de fois naho dukundana on était jeunes twese kandi on avait vraiment toujours envie de vivre ntihari bwagere narabuze vraiment ikintu shwa ndabona ko amareve yanje agiye guhagarara jangira mbo mu mama kuri iyi myaka est-ce que nzobishobora kumuma nikimwe kucugira mariage y'imyaka yose oya vyo mariage nivyo ari bwaje aho ndacarimo aho umbe ko sindagenda muri famille aho ni jewe jenyene nta muntu ndabibwira gusa nubu abantu banzi baranzi je ndi wa muntu quand je vois quelque chose mpaguruka aho natoye solution umve nta choix namba ngira nkore ikingira ndagikore chanda vuga toke ndabigire papa parce que mon papa c'était Maroc. Maroc. Ndibuka visage apagiye kwimubwira intwengo ya ntwenze. Yaratwenze ngutanga iki? Ngo wagenda kugira ivyo ugira ngo uziko bitsugana. Wow. Basha sese yacihera ko navuga ati nkeka gutwara inda n'ibintu bisanzwe. Mugabo ko rapa yari yarabaye muganga yarazi ukungene uri mu ngorane abanza kuku kandi ndamushimira kuko yarabimpaye babanza kugushira muri mood y'ahandi hana kwerekeye yuko it's all right hama rero biheze aragaruka mu kubuvya aravuga ati warakoze amakosa il devait te protéger, devait faire ça et ça et ça et ça et ça et ça mais tu l'as pas fait alors la suite est nique tu veux te marier? Je veux pas me marier ati mugabo mama wawe rabije ari misengera ari imbere rabigi kibanza bise mu gihugura ugira utagisa n'umuryango ivyo bintu bishoboka bon sinze kuri mama wawe mugabo jewe n'ukuri nta kibazo ofise n'ubavuga kumenga aho mwana turamurera mais bon pour ne pas entrer dans les détails hari na ma famille baravuga ati ntibikunze tudo to marier mariage yego hama mariage iraba je ndibuka ko kuri dote yanje nagiye muri salon nka 7 nari numva si why do ndabigirira ikido ça ya mariage iraba hama ubuzima bwanje bwose barahagarara
ico gihe ndibuka yuko nari narose na offre yo gukora nk'umujournaliste pour une formation muri CCIBFM+, ego mugabo basi ndashobora kubigira je vais marier tout ça ndabona j'ai vu ma vie rêve zanje zirabaye foutu tane ndo kwa bibi wakunyumba nituriye Kigena ntimwakundana pa umwana Twarakundana. Atrisi wamvize ati Atrisi ngiye kubana n'umuntu nkunda en fait sinari mfise ubwoba kuko twarakundana vraiment kandi iminsi ya mbere c'était bana yanje Romeo Juliette gamba ndavyite gute parce que vraiment sinova ndamubeshera ndamubwiye ko mfise inda ntivyabaye ibintu vya hatari genre ni yande ya yarambwiye ati tuzonyabana mu muferege tuzogira umugabo umwana wacu nigeze avuga ngo si wanje twarahari nta ivyo nigeze bibaho ya so ego gusa nyene abantu barambwira ati ujya uramuzi nanje no imyaka dukundanye irakwiyenda muzi kumbe umuntu mumenya mubana ya ntugende urabona amakuru ya vrai parce que mubana mu nzu imwe mubona umwanya munini narangaje ntameze kuza kwibona muri kumwe par après mwaravanye hoba hari ikintu je sais ko umugore kugira ave mu rugo abantu bose bamaze kugira divorce bashaka kuvuga ati nta muntu gore mwe bahagira akubwira sambure umugore wese yobase même nuge agenda baforce avuga ati niba ngiye mu rugo singeneye kwihamanye batwenzi yapfa ndavuye mu rugo abakeneye kubaka mugabo nimba umuntu hanze avaye nuko bahabaye ikintu kiri irreversible uvuga ati ibi yinye vraiment nihangane byinshi mugibi sinshaka kuvyihanganira niye kintu cyatumye uvuga ati amaboko ndayamanitse ndavuyeyo kamwe wari ukiri muto osi inkoni yaragukubita inkoni Tada baragukubita basi niko cuma inkoni inkoni en plus atari amakofi ngira mvuge gukubitwa waritambura narakubitwa hama ce qui me faisait beaucoup mal nuko tellement turi muri société ikubwira ngo Mori turi muri société kugira ngo niko zubakwa uba wumva uri obligé gusupport ivyo bintu vyose kandi wari ukiri muto hose ivyugiyo nivyo uba wumva uri gusupport ivyo bintu vyose nta uri bubibwire kuko souvent abavyeyi babwiye bakubwira ati twese ivyo twarabibayemwo donc baranormalize ivyo bintu narumva umengo j'ai pas ma place dans sa famille ndamwubaha kandi arabizi na famille yiwe ndayubaha kandi arabizi ico kintu uvuga ko ari ico kintu catumye mvuga ati assez ndafata iyo décision qui m'a brisé le cœur parce que namanda yabwira abantu bose naramukunda vraiment naramukunda kandi ça m'a pris du temps kugira ashaka kuvuga ati sinkifise ayo masentiment bon nuvuga ko tureka yandi ma violence émotionnelle nibiki cyo gukubitwa vraiment cyatumye mvuga ati oya sishobora je barabizi nigenda ari ngira umwana mwishuro mbwiye ngo nkubite na cana naratinya inkoni sana naratinya gukubitwa sana ikintu gikora ku mubiri wanje n'ikintu cya mbere ntinya so icyatumye mvuga ati je ndatekeye no gukubitwa kuvangwa ibiki oya gukubitwa n'ukuri navuze nti no ibintu ntavyo nshoboye mariage yari maze igihe kingana gute gatanga gukubita tumaze nka 4 umwaka umwe gusa gatatu kamwe kumwe ni muto yagira ngo umuntu atangure kuguporta la main kandi nibaza kugira ngo umuntu agere kuri level yo gukubita nuko haba habanje gutangura bya bindi byose ikintu cambabaza nuko abona bibwira baca bambwira iyo terme n'ubu ndayanga ngo ariko ashinga amashiga bisigura avuze ko umugore kera avuga ko uzanye umugore umugabo ategeza kumuha amakofi kugira yerekane ko ari mu rugo rwiwe savais pas je ntaragera nimba ibyo ntavyo ndamenye niba waza kumfutura kugira ngo umugabo ari mu rugo rwiwe narabivuga mbabaye acambwira ngo ariko ngo nta nakimwe byo nibisanzwe ngo twese twarabayemo ngo yashinze amashiga abantu bari kubwira bari conscient ko agukubita bya vrai ngo reka shinga amashiga byambira nkubise igenda bivuga n'ivyo bambwiye bari abantu bagaca bambwira ngo bakunda abantu muri proche yawe banca nk'abantu bagaca bambwira ngo wapi ngo usanga ngo kwanza ngo dayere ngo nta mugabo ngo akubita umugore ngo atamucokojeje ngo babe bamucokojeje j'ai quelque chose que je vais vous dire kimbabaza mubishaba basha arrêtons de maltraiter ces filles et femmes tubereka yuko ubugaba bw'umugabo ari bwo buryo bwiwe
ozi abagore benshi bariko barababarira mu ngo kubera ico kintu abantu bari censé ko baprotéger nibo bashira envers izo maltraitance abantu bari censé kubabwira bati akoze ikiruka birababaje kuja guhamba umuntu kubera afise trauma crânien yatewe n'umugabo yamamukubita ibi ukurumviriza ivyo bintu maca mvuga senya warakoze kumprotéger je namanagiye kuraba amakarti ugasanga byari twariko turabidebatako umugenzi arashambira ati mwe munasema ka batu yakina mabana jambizaka unanywa amatashe babona banakwaka bako nani tellement barakubitwa bashakiraga kurondera kandi ga couleur kugira barabe ko ugaca umuntu afise nga ibintu vya noire ngo yisize nabi mede fo bari giti rero hari abagore benshi bari muri iyo maltraitance abagore benshi babaye muri ubwo baba je vraiment vyarananiye kwihanganira namba vyerekana yuko ntazi kubaka sinzi kubaka namba vyerekana ko ndikirofa mugabo kamwiri kangu pardon kabiri none wafashe decision une fois ucuragenda canke niyo wafashe nukuri barantekereye ko erijeyo baragutekereye bagutekereye bisigura Jean yarakwirukanye yaranyirukanye sinari kuhava je sindavye ahubwo barafashije d'une part barafashije d'une part je numva shaka twaragwanye harageze igihe biranga rero turagwana akanya kinama gaca karavyuka ati trop c'est trop kandi abagabo ntibakunda kubagira ivyo nabo bagira oya kirazira uwo musi byabaye ibya nyuma rero ko je ndibuka nuko naraye mvuye yo mu gatondo naragiye kumusaba pardon kuko navuga ati none amana arihanganiye bijya ko atonihanganira nagiye kumusaba pardon sanga twanje twose turateke hamasanzwe twanje twose dutekeye ndamubwira ati ukabona ndasoye kugura muri ino nzu sinzogaruka ko je nari narabwiye mama jewe nta sinzokwahukana ngo ngaruke bijya bagira ama mariage ngo ndagiye ndagaruka oya ngiye nzoba ngiye naye mubwiye gatatu ndamubwira ati sheri wanje nigenda sindarudiye ndagenda et c'était la fin de mon mariage pour commencer une vie ya enfer mariage yamaze imyaka ingahe 2 ans total imyaka ibiri donc wagize mariage à 20 ans divorce à 22 ans c'est trop pour une fille une femme de 22 ans c'est naragize mariage narabafise imyaka nkiyi bataranagira nako of course waragize mariage mugabo mariage warayigize mugabo mariage yagusiga ibikomere mariage yasiga ibikomere kuko c'était pire ko ngize divorce bon ntaragira na divorce nkivana n'umugabo c'était 22 ans bibaye mu gutega data ozi c'était ni epoque y'ubuzima bwanje ntigera nifuza kwibuka dernièrement ndiko ndandika igitabo kiraho tosohora naronka amafaranga vuba ndiko ndavyandika kuvyandika gusa nararize ndatabura impapuro nka zitatu ndavuga attends c'est vrai ibije narabibayemo ya 10 ans j'avais cet âge yo ona narikomeye induru jewe nyene yo vyakweri nukuri umuntu ariko aravyumva ubunye uko bivuga yabibaza ngo vyakoye ko ngana nkuko ngana mugabo nce subiza ngo ndaraba umwana wa 22 ans yitwa mu divorce j'étais genre c'est pas vrai narabaye mu ma n'a plus de place dans la famille kubera habaye umunsi mukuru babona wa mukobwa urugo rwananira tu n'as plus de place parmi tes amis ntidushobora kugenda no mu divorce abagabo ntiboturondera tu n'as plus en fait uba muri etape yo kutagira ahantu ba classe et surtout que atamuntu aba akeneye kumva ngo ikosa ni ry'umugabo mu Burundi habaye divorce c'est la femme n'umugore yabigize wari kwihangana harabihanganye birenze ivyo two twonyene iki kuko jewe na même le temps narinze mva mu rugo n'abantu bake bari bazi ibintu ndiko ndabamo navyo bavuga no kandi akenshi bahora bagira ngo protege umugabo ntagire reputation ego kandi sugo je n'ubunya hari umuntu yavuze ngo urakunda kuvuga ibintu vyawe ndambwira ati je nza kubashingira nawe vyaheze kera je twashobora kubana mu nzu ndiko ndafana wemeye nawe nyene urazi ko ari ubimpora je suis pas abantu bazi ko mvuga ngira iki mugabo je suis pas le genre de kuvuga ibintu vyanje bitarahera ndibuka ndiko ndamubwira
mama yarandavye aravuga ivyo vyose wabibayemo ryari à quel moment urumva kuko bivanye na relation canke naho abantu baba bageze hari ibintu biba bigoye bien sûr naho ngara uza kuvugira vyose pour protéger une personne biba bigoye kuvuga mugabo narabaye mu bintu nyene bitoroshe ico gihe ca divorce narumva ko ntoja mu bantu narumva ko no one we understand nta numwe azontahura nta numwe azontahura oze nkabona ka invitation ka mariage y'umugenzi umutima ugaca uvyemera kuwundi muntu gaca mubaza none ko utantumiye ngo yashangwa ngo ni hatari ngo urabona ngo nk'umugize mariage ngo tuza mariage ari mu divorce biboneka nabi bakabikubwira ejo amajambo bakayasohora vous êtes cruel vous êtes cruel oh wow batabikubwiye amajambo bayasohora bakabivuga muri bijya vy'isaku bikagushikira hari urubanza nigeze kujamwo ndicara kuri table twicaye n'abantu gutyo yari amakouple cyane cyara jenyene niwo munsi navuze nti plus jamais kuja muri mariage nimwe j'ai bien dit plus jamais kandi kuva ico gihe nasubiye muri mariage il y a 3 ans kuva ico gihe umve combien de fois vyari vyarankomerekeje so abantu bose naze muri mariage yanyu ndababwira nta dépassement nta kivyari vyitwazo mu mbabarire nari nkikomereza turicara nza numva umuntu ari namuye yose ngo dada urabona ingene abandi bantu baberewe muri mariage ngo nkuko we wari uberewe ngo vyakunaniye gute ngo urumutandero kweri ntazi ivyo nabayemo ntuzi douleur c'est parce que j'ai enduré ndaciye mpaguruka ca ndataha ndibuka ko nashitse muhira ndicara muri salon papa niwe yarari kuko umuntu wa mbere nabwira ibintu yari papa ndarira uko jewe shavuye vraiment ndarira mugabo nyene ndi umuntu w'umugabo nkuba ariko atemba aja mu nda ntayo mubona atemba aja mu nda nayo wanje ntihava asohoka ndagoba ndamubwira papa nakoze iki nacumuye iki nambwije ukuri ndambwira papa je ndacari muto pour endurer tout ça ndacari muto pour que la famille juge ndacari muto pour que muri famille muri dote bavuga ngo abakobwa basereva ngo n'abagore basereva ngo batanga kuki ngo n'abagore bakiri mu ngo darene ntarimo ndacari muto pour que ikintu cyose bavuze bagishiramwo jewe j'étais tellement mal à l'aise muri ico gihe j'ai haï le mariage narase mariage ndavuga ati mugende mwebwe namba rero no musi ndababwira ko mariage ndayikunda c'est parce que je suis guérie donc narase mariage narumva ko mariage na jewe ntiduhuje parce que iyo wanje ntiyagenze neza dode nizo ngiyemo bafatana bibarantuka pourquoi je devais aimer son mot pourquoi je devais aimer ico kintu rero ico gihe candeze juste soit muri mariage niho natanguye gusombra dans l'alcool natanguye ni vyinshi vraiment ngerageza kuza ndiyibagiza moi je me souviens ko nashaka kumara 3 jours hose nasinziriye mw'ijoro so n'umwana mutoya fise umwana we twazi tumwibagiye ico gihe nari namwibagiye nuko sinza kubabesha bijya tuvuga ngo uri mu ngorane ukabona umwana aca twenga yasa nase photocopy yase acaza kunwengera so ntiwari muzima nta kintu na kimwe oya nta kintu kizima nabona mugabo mana nzokwama ndagushimira ko wari yarampaye papa Frank ndari gihe nama niyumvira nibaza ko papa yabayeho igihe nari ndamukeneye kuko iyo kijya gihe ataba hari n'ubu unya hari ibintu ucamo nkavuga papa urihe why you know nibaza ko ntivyari gupfa nibaza ko ivyo bihe vyari kumpitana vraiment ivyo bihe vyari kumpitana sinari kuhava iyo ntaza kuba mfise papa ambwira ati uziregeze bijya tubona mu mafilme ngeze ku mayisomene noga pourquoi noge njehe numva ko noguma muri chambre numva ko noguma muri chambre je suis la fille haïe, je suis la fille déshonorée, je sais pas, je suis sinzi ndundi muntu singiri Darlene nyene Darlene ico gende ko papa yarafashe ashira twe dufise mu kigobe niyo twaba ajya miryango y'ibiyo arampagarika mu kiyo abwira irabe ndiraba ngo nduri kurinukira mukiyo abantu ngo nduri kurinukira ngo urabona ingene usadada ja muri douche tout de suite ja muri douche uwo munsi nibabona agiye muri douche ndugura amazi
ndicara muri douche pendant au moins 1 heure nariko ndo biga tubona hari ibintu tubona mu mafilme twibaza ngo ni filime ko barakina utarabishikamo mu buzima ndiko ndazungurutsa ubuzima bwanje ngene bwashiftinze mu myaka idashika n'itatu buhindutse mu mwanya muto aho rero wumve ko aho turiko turirengangiza iyo epoque yarageze ahantu nta telefone uko azovuna ku telefone exprès ni sawa hewe mbwira ngo waravaye nanaka ndacankupa ko nabandi muri za okay umva uri bullied emotionally hose urumva waburnye n'uri kindi kintu ndaba muri ivyo bihe narabibaye miki kitagira ko abantu babikora kubera ikesi no wari urwanka bakwanka ugira urire numvume ngo je sinzi niba abantu babaho babikora kugira bunguka iki iyo eske yari jalousie bagufitiye kubamaranye igihe bavuga ati turonsa akajya ko kumufyonda cyane ozi iyo uriko uraca ahantu niho ubona vrai visage z'abantu sinabibwirwa avec des inconnus c'était mes cousins c'était mes cousines c'était mes tantes c'était mes oncles sinabibwirwa avec abantu bari loin nabibwirwa n'abantu bo ku ruhande. De la même manière, n'abamba hafi. Ils ont toujours été là. J'ai des amis qui ont toujours été là. Batigeze bamwe ibyo ndiko ndabamwo. Je ndi wa muntu je protège mes amis, je protège des gens que j'aime. Ndi mu ngorane simba shaka ko bibashikira, simba shaka ko babimenya. Mba numva ko nogenda kubiyereka. Na byaheze. Numva Choge narabibayemo igihe kirekire vraiment narabibayemo igihe kirekire vraiment j'avais rien j'avais pas goût à la vie icyo gutangaza duhuye hanze birinze bigashika nkasohoka j'étais très souriante kubera ko ndafise moto mu buzima I will never let somebody outside to see what is happening inside me. Never ever nambara amademari muri jewe nzogwana nayo there's no need kubera ko uburi kurabaha uruvugiro I know hari abantu bazobona iganiro kijya gihe hari umuntu wa mbere aryohewe kubera iki je cache ma douleur ambivalente bambona turi kumwe mu bubare mu maboite dada tava muri piste dada wahana umva dada nyena kubita shoti nka 30 ntaboregwe mais bon c'était pas moi ça j'avais mes démons à l'intérieur nariko ndanurisa kugira ngo zibone ko ziri amen ndaziyibagiza numva so nibaza ko ari époque ya mbere qui a été noire dans ma vie. Ça c'était donc avant une époque yabaye noire gose. Ya ntivyari vyoroshe vraiment kubona ikintu wahebeye ibintu vyose naco kiguhevye. Yeah. Jesus. Abantu bakora bicamo courage kubera ko dada uyu munsi areka bivuga muri passé muri kahise nibihe vyaheze nibaza ko niba hari umuntu ariko arabicamwo uyu munsi no kuri na accroche-toi à la vie. Accroche-toi à la vie. Regarde-moi heureuse. Regarde-moi vivre ma vie. Regarde-moi. I mean, yo rabajewe nyene mezuko. Sivyo ndiko ndigirisha mugabo ivyo byose vyaraciyeho. Mu mpera y'ikiganiro nibaza ko nza kubabwira ivyo vyagiye biranyigisha. Byanyigishije vyinshi. Kandi bituma mbuwe umutata mubona no munsi, mbuwe umutata mukunda no munsi, mbuwe umutata ariko arubaka imitima no munsi. Yeah. Wagiye gukirisha gikomere bigenze gute? Cha mariage of course parce que après bikomere byindi wagize mugabo cha mariage cyagiye gukira ryari kugira ngo ushobore no kuguruha ngo bivuga ko agende ko twakoranye ikiganiro mu myaka iheze ya ça fait 10 années bivuga ko bivuze se ko wari warakize kugira ngo ukira hari habaye iki ico gihe nararondeye une autre source de joie je puisais muri source de joie yo gufasha abandi cyantangura gufata ibibazo n'ingorane byanje bise ndavyibagira mbonye umuntu wese ari mu kibazo ndamufasha Chadaja muri association YBSB yo gufasha abana mu ibarabara tous les dimanches la force yanje natangura ico gero ngifise no munsi narabona ko reka ndababwira ikintu kimwe abana muko murandaba nta kibazo cyatari ufise n'umvirizo by'abandi cyane kuri urumva niyo ngumviriza iby'abandi ucuvuga yo erega sina probleme maze kubona se mama batigeze bamenya n'abavyeyi n'abagabo bavyaranye maze kubona ses enfants bataza abavyeyi babo ingero bafise joie de vivre iki d'abord vyarafashije kuva muri monde yo kwidroga n'ibindi ndaja muri monde
yo kubana n'abandi ndasubira ndagira abagenzi bashasha bantahura banyumva bamba hafi batanjuja ikicambere cyatumye ngira ikintu gikomeye nagomba ndabwira no guhindura milieu ndimwo guhindura abantu ya milieu y'abantu banzi ndi une femme mariée ya milieu y'abantu banjija parce que je suis divorcée ndayikura mu buzima bwanje nja kurondera milieu y'abantu batanzi bana bimenye bakambwira ati none yagiye baza kudutwengera c'est quoi ça abatabizi baza ko ari hypocrisie mais non c'est être forte ça parce que ni bake babishobora donc maze kubandanya ngenda muri ivyo Jésus m'a trouvé là-bas Imana yaraciye muri abo bantu irakoresha mu bantu ndabona yuko attends you can't not die today hari abantu bagukeneye yes chanda puiza force yanje mu kubona ko hari ikintu Imana yashizemo hari ikintu Imana yashizemo gituma ntohagarika ubuzima gituma ntohagarika kubaho cantangura kwifocusinga kuri future yanje mu gufasha abandi bantu cantangura gushira focus yanje kuri future yanje mu gufasha aba mère célibataire abo bafa badafise umuvyeyi a force yo kuba muri iyo yindi monde vyagiye biramvamwo buhoro buhoro pas totalement mais buhoro buhoro asanga ndi occupé n'ama rencontre nabo bagenzi duhariye ngaho ndi occupé n'ibikorwa byo gufasha abo bantu ndatangura kubona amatwala yanje yo kuorganiza ndatangura kubona amatwala yanje jana hariya ila biga charazamwe ambwira ati none uko kunuvugisha abantu tande Bujumbura TV nakutaka canja kuba umu journaliste mbona abantu ngene bon OK iki ndabona ko il y a une autre monde qui ne savait pas il y a une autre monde yarindindiriye hama muri ivyo nyene yo gufasha abandi gukora Imana igendirangiza yego gushika kandi sishobora kubabesha ngo je suis guéri totalement hari ikintu kiba hari ikintu kiba ngaca mvuga ati erega nivyo yo narabaye mu divorce you know kaguma kagaruka mugabo ari gendo tugeze gukora ndababwira ati sindi mu divorce si identité yanje je suis une fille qui a essayé le mariage ça a pas marché mais ça m'a appris ego arakira arasubira mu rukundo yo ego umva umuntu akize nsura kandi kugerageza turabe ko ngana biza gucamwo biza kumasha ugaje sindari imbere kagerageza cyanyuma aya no baracagerageza mwene bacagerageza ubu ni cyanyuma vraiment ubu ngirangerageza cyanyuma mba witonda kweke ndaguciriye mu kibazo cyawe justement c'est ça la question en fait waragerageje kandi rya kabiri napa mwana wa kabiri et puis ça gusigira navyo nyine bikomere imbere ko nja kupanje umwana wa kabiri nibaza ko kugira mfatane na papa umwana wanje wa kabiri vyavuye mu bikomere cyo kubura papa ubu niwe ndiko ndabitahura narizi ko papa yitavye Imana ava ntiyari bwabona umwana yo ntiyari bwamubona ndasinzira mu etape enceinte après ndasinzira mu etape narizi ko c'était yo tombé enceinte après mori dada yarabuze umuvyeyi entre temps papa wiwe wa mugenzi wa mu meilleur ami wa umuntu yamutahura abantu none ariko ndatinya ko tuja mu kiganiro Jesus yeah it's hard kweki ndakwibukije by the way narizi ko tuza kuhahereza kubera ko ntange n'itemoignage si uratse ko hagushikisa hari abantu babura abantu babo kandi nivyo tubandanye mariage turaza kubihereza ko nivyo reka ntidusima ama etape kora ko bavuze ko hariho impamvu waciye muri relation yindi abantu tutasimbye bitagira sens apo yaragwaye turamugwaza igihe kinini dada cege twarabana dada ijambere uratwijambere agwaye ari we wanzani ya mbere ya scanner yego kwa twarabana twarabana ico gihe yagwaye agira AVC hano atabizi ko twabanye entre dada umchokoje ntuma magara dada baranchokoje wa mugore tukuja kumuramutsa nukuja kumuramutsa hari kandi gikomere nagize j'ai envie d'en parler parce que tu as cybercriminalité j'ai envie d'en parler parce qu'il faut que les gens babimenya imbere yuko papa wanje agwara twarabaye attaque tumaze kuba attaque sindabihaye importance cyashaka kuvuga importance y'ico kintu ariko urabizi ko biri mu bintu byatumye nje Gitega vyarankomerekeje parce que même à cette époque twarabonye des vrais visages y'abantu umuntu wita umugenzi ukazibona ngo n'ivyo bintu nivyo ngozi ni maraya none ivyo bintu nivyo ngo uridandaza none ivyo bintu nivyo urakora ibi none ivyo bintu nivyo urakora ibi pour moi icyaho abantu batamenya malgré ko ndari narakize nabonye les accusations du passé bigaruka en fait
nabonye les accusations ndi passé ndavuga mais attends qu'est-ce que j'ai N'ubu. n'ubu n'akamonde nari nironkeye ubu rero muragahinduye nako cyo ndavuga ati do bon mana jewe vraiment ibi bintu je mbona umengo twose two birabaye vyinshi biragize iki vyo byose n'ibintu byagenda biriyongera ku bikomere mfise mugabo ndavuga ati bon kereka mpaguruke turafaso birabandanya ndibuka igihe bambwira ko papa yagize AVC narindi muri yari ouverture officielle ya Visit Burundi ndiyo barantelefona nimero ntazi ngo twarondeye ngo mama wawe ngo twakubuze ngo papa wawe ngo araguye nafasha amarira mbwa ngasinza kuyafata ndibuka umunsi ngiye kumutakura kabona papa wanje l'homme fort que j'aimais adashobora no kubusha I mean urabona bakora kugira AVC ku wundi muntu ukabona itari kwiramufata nari sans force ntara kimwe ashobora kumufasha ariko aratwara umutwe ndamubona ariko arage I mean nambona yene kujya kuntu bagira AVC bagira ndavuga ngiriki ndatama telefone ndatima ibintu byose nari mfise ndabadesekilibre ndabura ikintu na kimwe ibisuma muragaheza igwa n'Imana aho bariko baranyiba isakoshi ibintu byose afise ko arabitwara me ndiko ndifocusinga kuri papa ndabura n'umuntu amufasha kumushira muri taxi ufite kuko turafise abarundi bya bintu bya namadayimoni ngo nibiteka ngo amadayimoni ngo nimumwegere ngo arabafata alors que nawe kene umuntu amugufasha kugira ngo ego tumushire muri taxi tugende ndamutwara kwa Kalede ndashika nza kwiyumvira kurondera amahera nza kwiyumvira kurondera telefone ndabura mbwa ko namye ndicabwenge nafise abanimero mu mutwe handa telefone aho ndambwira ozi uri hehe ndakina amara ngira scanner parigo ozi ambwira vuga buhoro nta kimwe ndiko shaka tubazamire papa nangwaye papa girave dada okay acazanira amahera ntiyambaje ibintu vyinshi ndibuka ko nawe wasanze mpagaze kuri Kalede hanze ndiko ndarira urambwira ati yapfuye no ya ubwo yarameze nabi ndamuha kompanye ico gihe yaragwaye igihe kirekire ikintu gishika imyaka nk'itatu 2-3 gutyo njya gushika aramera nk'ukize turataha aramera neza après turasura mu bitaro ndibuka nkora Igitega yagwaye turi muri hôpital militaire ari muri réanimation navuga ati ntitumutahana vraiment AVC yindi ntitumutahana mugabo dutashe dushitse mu iracambira ndagusabe ungirire promesse peu importe uko nzogwara nimuzonsubize mu bitaro nta kintu bazomfasha ni binyene na kimwe ahubwo ndashaka mumfashe mbeho neza basha umuntu ari mu gupfa arabibona umuntu ari mu gupfa abura ingene abikubwira mugabo arabibona arambwira ati mfashe mundeke mbeho neza nibaza ko ibintu byose nakora navuga ati uko nzakora kose papa gica ashaka papa ronka ico ashaka n'amadeni menshi nafashe ko raguma bambwira muri kine mugurira ibi abe yareze mu kuboko nkabigura nkabwira abandi mungurane ntamahera mfise muganda bikeneye bo abantu mfise amadeni gamana muri benshi muganda nzoba ari handi mu nyisho munsi nitafite ko fuyo nzoba ari nibihe bihera vraiment rero les derniers moments za papa ndibuka naraje ko nakoreye Igitega ndaza kumuraba i Bujumbura maze kuza kumuraba i Bujumbura papa twicaye twakunda kwicara hejuru muhira muri etage papa carambwira basha ubonye umugabo aritse ubonye amarira y'umugabo akayakwereka abababaye papa yarandavye mu maso ambwira dada turakundana niyo discussion yanje ya nyuma na papa turakundana urankunda ndambwira ego darushe nambo senga sabira Imana mfe byari bibabaje kuko comme l'homme fort nzi kumubona ariko aragira ari muri iyo état de faiblesse ntavyo nari menyereye umva nzi ante da papa nje ari type baje yari type ya grave yambara bien ibegwa yakunda amakabutura sana arambwira ati ndarushe sabira mfe ico gihe vyarase yuko ndavyakira byarase yuko nihangana ca ndava hejuru niruka ca ndaza mu cumba ndarira
ndarira Wariri imbere yiwe. sinariri imbere yiwe ndarira ngarutse kubera yaranze ingene ndira aca arafata ukuboko arambwira ati ndabizi ko bibabaje mugabo ndarushe ngo igihe kirekire si j'ai l'impression yuko ndabaremereye j'ai l'impression yuko ndabaruhishije ndambwira papa ya nturuhishije c'est bon acaranda mu maso arambwira ati ndakwinginze basi sabira ku Mana mpfe nukuri ndarusha nari natanguye aho nari ndi mu gakiza nsenga cane entreta reka ndabaha intahe papa yarasuye mu bitaro aragwara cane araremba Nyuma yakubwiye uko c'était avant ndavyibutse kubera ingene natanguye gusenga cane hama aremvye araja muri suforme ya koma ca ndasohoka hanze ndavuga Mana ndagusavye papa akava harya ahantu adapfuye ndaheba ivyaha vyose cagizwe 100%, bijya nari narabatijwe hama nkabivamwo n'ibindi ndagukorera sinzi inzira uzombwira mugabo ndagukorera nasubiye kumuraba asanga papa ariko aratwenga yavyutse niho urugendo rwanje rukomeye n'Imana rwahereye ndavuga Mana nambo nkoreye ibi nibirenze buzobinkorera ico gihe rero ico gihe cose vraiment papa yarabaye mugahengwe mugatwe twabona ko aragahengwe mugabo we yariko arababara rero ikimbabaza gusumba nuko à un certain moment umuntu agiye gusubira inyuma akaraba c'est que la vie te réserve ibintu vyinshi ko amaze kumbwira gutyo manutse hasi ngarutse aca arafata ukuboko aca ambwira pardon ndaguhaye ikintu kiremereye gukora mugabo nta wundi mbona yo kishoborera ngaha comme toujours wamye uri mu meilleur ami wanje tuvugana vyose je peux pas le dire à ta mère je peux pas le dire à tes frères nta muntu numwe mbona no bibwira mais ndabigusavye si tu m'aimes sabira Imana mpfe ndibuka ko navuye ngaho nta numwe nabibwiye ndashika Igitega ndasubira ku kazi ntangura kurota mbona ndi kuri entraînement ya papa maze imisi ndabirota ndabibwira umupasitori nasenga ko ico gihe Igitega arambwira ati yarabigusavye wabirose c'est la volonté de Dieu prie pour ça tavuga Mana hamagara ari isengesho rigoye senga papa apfe oya arambwira ati c'est la volonté de Dieu c'est la volonté de Dieu sinigeze senga ngo papa apfe mugabo nagumye senga mvuga Mana ruhura papa ararushe mu ruhuri je sinagira prière ngo papa apfe ngo papa agende mugabo narabona bashabi nivyo namambwira Imana papa yarakunda gukora papa yari umukozi papa yari umuhadi wa kavura papa yari umuntu nyene afise inguvu ziwe rero kuba ari umuntu abona bamukorera vyose vyari bimuremereye muri we so nico mpamvuga ati muruhure basi umunkirize hama ntangura gutozwa ijambo ry'uko gukira kwa papa wawe no gupfa ndaritozwa kenshi ndiko ndasenga ndavuga toke que ta volonté soit faite ico gihe ndazino nshitse arambwira ati sheri wanje shaka akagari k'ibigori na ya sosi uruteka abanzi baranzi ko kuri sosi ndo wa mbere ndambwira ati okay ngiye akamfata ngo yango ntusige ngo none uragiye ndamubwira papa none numgenje gutekera akagari k'ibigori n'agasosi ngiye gusuma izo nyama ndakagutekere dufungure atoke ndagenda mvuye kugasuma arambwira ngo mbembereza rero ngo nkasheri wawe ngo fungurira nkamutamika gatwenga il savait qu'il allait mourir kuko yaguma ambwira ngo surire yanje ngurayibona neza amen yaguma ambwira ngo uzoroka itipe ngo twenga nkanje nkamutamika akambwira ngo yo urabona ingene ngo ufise umupapa ngo atesa jewe sinariko ndabitahura muga narumva mu mutima ko hari ikintu ashaka kumbwira akaguma acokoza acarambwira ati mbega ubu urafise umusheri ndambwira ati nima
singira acambwira ati okay arambwira ati I'm proud of you mugabo I wish yari kuba hari n'ubu yari kuba more proud ati ndaryohewe ingene ton frère yaronse akazi kubera wewe ndaryohewe ingene uriko urafasha na famille ndaryohewe vie ton enfance vie ingene ari uri umuhererezi ingene utunze abandi je suis fière de toi uvyumve moi je voyais ko atakintu catari ndiko ndakora ari ibintu bisanzwe arambwira ati ndababaye kuba ntazobona iyindi mariage yawe yarasezeye papa vraiment sinabimenye mugabo yariko arasezera kandi nibaza ko kuva gipfa n'ijya mbere ibintu ndabivuze yarambwiye ati ndababaye ko ntazobona iyindi mariage yawe ndyoherwe nama nabwiye abantu kandi ngandabwira kuri televiziyo jewe kuri dote yanje bishitse ikaba hategeza ko hari ifoto ya papa kujya bashira kwiya president hategeza ko hari ifoto ya papa ico rero abantu n'abantu bazobizoshika bakaja muri komite bazobe babizi arambwira ati ndababaye iki moi j'étais genre papa ndabwira uzoyibona iki hadi umuntu agira fara bibona abasha ndamuremesha ndambwira ko azobibona muganga bambwira ati ya hama ndaheza kumugaburira je devais gusubira ku kazi ndagenda shitse kwibarabara atuma mama ngo mpamagare yatumye mukuze yamuhira mwari mukivana cyo ndagenda asha yaramaye yambi atari bwigera mpa mu buzima atari bwigera arafata umwanya munini aramfata cyane aca arambwira ati nama ndabivugana bakibaza ngo aho nabikuye papa yarazi icongereza yaravuga icongereza deux fois acambwira ati there's no man who will ever love you like me ndambwira ndabizi vieux ndabizi cyane nanje ndagukunda yamisubiriyemo gatatu ndagukunda I'm proud of you ndambwira ndekura rero ngende none twavuganye ko weekend iza nzogaruka so arambwira ati ndagukunda I am proud of you ntazogira umuntu azogufeza kuduta ya femme forte que tu es ibintu maze kwandika gushika ubu ni vyinshi pour que un jour ushobora kubiperda canke iki ndambwira ati nanje ndagukunda ndagenda shitse kwibarabara numva mu mutima wumva wahejeje kumusezera ndavyumva mu mutima ca ndasubira inyuma ndasubira ndamuha yambi ca ndagenda ndasubira ruguru weekend prochain samedi sinopfa nibagiye apere ngira manuke hari samedi en plus ngira manuke ku mugoroba avuga ati ndaza kuja kuraba papa c'était à 14h mama arantelefona mama wanje nazi gutanga inkuru z'umuntu yapfuye allo oui ni sawa papa we yapfuye ndaje ndambwira ati mama muga rero nukuri jewe nta muntu yompariza je une femme forte mama agiye kubimbwira sina kize reaction aho nyene cyo ndambwira mama ntusubire gutelefona umuntu n'umwe kuko umuntu yogira accident dushobora kwanosa umuntu ko yapfuye gutyo reka abasigenda za kubibwirira ca ndakupa telefone induru nakomye patrone wanje ani Imana imuhezagire ko ari muhiri wiwe yumvise induru kwera yarazi ko papa gwa yacaraza ariruka yasanze nicaye muri douche hasi je pleurais tous les larmes umva I was crying like that yo numva umengo ndiko ndarota cegera tsiko nakora na mukuru wanje cadihanagura amarira ndavuga ati urazi ikintu kimwe ton frère tu dois la lancer kandi uza kwimubwira umeze uko parce que kwimubwira umeze uko nuza ko cadihanagura amarira ndoga mu maso ndamira beshe ndamutelefona ari ku kazi ndambwira ku kazi jora tsiko nakoze ndi kwa nakayingo caricara ndamucaka ku gitanda ndabimubwira ararira ndamufata yaca turamanuka i Bujumbura ndaza ndegeranya umutama wanje ndamutwara muri morgue. Ça c'était le moins dur de tout ça. En plus. Ça c'était le moins dur de tout ça en fait. Tu es très forte. Ndamutwaye ndacabona na image yanje ndiko ndamwambika tugiye kumuhamba. Wamwambitse? Yeah. Ndi ari kumunyambikira shari wanje. He was my first love. He was my first love. Rero cegero ndi muri day
kugira nshike ku kibazo wambajije j'avais envie d'être écouté c'était le seul homme qui m'écoutait j'avais envie d'une présence d'une personne qui m'écoute basha ndababwira bivaye n'ibihurimwo mais avant tu as sombré ndibuka ko wabaye umuntu ari mu bihe udatahura après urupfu rw'umuvyeyi papa wanje amaze gupfa je suis perdue j'ai été totalement perdue je ndibuka ndiko ndava muri bus ndiko ndarira ntiranda konte ko ndiko ndarira umugore tucanye muri bus agaca mboza ngo uragwaye amazi ngo uragwaye amazi ndamaza kubera ngo kwaguma hatibagurika mosozi je me suis rendu compte ko ndi muri dépression totale ndi muri dépression totale uko harageze n'ahantu umwana wanje nkunda cyane yambwira ibintu kandi biri interesa en fait naraho ntakibona amasantima namwe mba mu Gatunguru Senga Life Center nta matinale nimwe yantanga ntumbaze ngene nashikaye matinale itangura 6h tellement je dormais pas je faisais que la nuit pleurer comme induru n'ibiki mugana zindukira ndashimira Imana ko papa yapfuye naramenye Imana parce que je suis sombré en Dieu ke mu kindi kintu cyari cyo cyose nashe mu ndirimbo z'Imana nkazumviriza aba kandi rero ngo ndabatwenze ibyo ntivyabaye agifa narasubiye ku kazi mbona ngo biri normal narasubiye ku kazi ndakora akazi mais après nka moi ntangura ko ndari aigri ku kazi bakaza bakambaza ibintu wowe ushaka iki patron wanje rero kwera nyene yabaye hanze psychologique mu bintu bitahura cyane acambwira ati do you see how you are treating people? Yes. You are not okay. Go home. Go and rest. Go and find some help. You are not okay. Kubera gadi nibaza ko yarabonye n'ishuri abantu just komeze ndumuntu naho mbafise ibibazo vyanje toujours aimable tout ça. Je gihe ndazi ni Bujumbura cagira Imana asanga kuri Eglise kwa muri 40 jours biramfasha nkaguma ndirira Imana mbwira Imana mugabo sinari bwashika nyene kwakira iyo perte. Niyo gegira deux ikwiye. Je ndarageza ahantu mu gusenga hajya bavuga ngo Imana ni papa ntabishobora kubivuga ko navuga Imana ni papa umva nayizopfa rero nka papa izompe banka papa kuko narageze naro je shavurira papa ndamubwira ugiye pourquoi ugiye pourquoi ndashaka gukeneye papa pourquoi ugiye heshe kubera ko ugiye tusa nturi bumusangeyo nturi bumubone ngena mbere no sindi bumubona akantu gato yikabaye hagize umuntu ukanavuga none ndabibwira nde uri hehe kugira ndabikubwire kuko naho nabafise bagenzi bangana gute papa niwe muntu wa mbere yatangura kumenya ibintu vyanje hama narasomdre vraiment ndumva nasaba abantu bose ndanavuga ati il faut que ngerageza kugira ikintu gituma papa azoguma ahari mu buzima bwanje ndagenda kugira tatouage I remember ndavuga tatouage iratesa yo mugabo ndavye izina ngaca nivuga ko papa yapfuye tatouage irambera trauma gusumba ico yari kumbera hama biranga ndayifuta tatouage ko navuga ntayo shaka kubona je veux plus nta kintu nakimwe ndafite telefone amafoto yose ya papa afise narumva ko nashaka kubona ikintu kimwe kimunyibutsa nyene biranga niho naciye nandikira psychologue ndamubwira ati je pense que je vais devenir folle tangiye gusubira kwiyumvira kumukurikira peut-être no kwiyahura base kamukurikira iki ça sera mieux ko ari douleur irabaye nyinshi ngaca ni ubwo nama nimva nagiye niyahura umunezero mfise no munsi we aya numve ngo no next time ndabwira umunezero mfise mbarga ivyo bintu byose no kumuhanza sinari no kumuhamvya ko nabangiye nkoze icaha urumva ndagenda ku psychologue aramfasha merci sana aho uri turaganira ico nagiye gusanga basha ntidukomeretswa n'ikintu kibaye dukomeretswa n'ibikomere vyinshi babiri muri twege tutivuje nagiye gusanga les blessures du passé ntigeze nimvuza arizo zatumye n'akantu gato kaba kanini cyo turagira amathérapie ndagira n'undi thérapeute en ligne afasha amathérapie biramfasha ndamera ndatangura nyene gukira ndava muri deuil hama cabisaba rero ko subira ku kazi bon nukuri ego kugira dushikire rwa rukundo Kobe nk'umubebe w'umuhungu mwiza Swan. Asana papa. Yego.
ni réincarnation nka papa nama numva umengo no kwandikira message papa nkamubwira papa egama nacimba umuhungu musa natwega nkawe we yanwe ngo wamubwira Imana ifise ukuntu ibigenza Imana ifise ingene bigenza rero naringeze nako ndababwira ati des fois dans la vie bivaye n'ico umuntu ashaka hari igihe ubona ko ari cyo uri kurahabwa atari ico quand j'ai rencontré cet homme je cherchais une personne pour m'écouter je cherchais une personne muri jewe je savais pas mais c'est la réalité wamengo ngomba ko remplacer papa umuntu aza ngaho azanyumvirize aze kuntahura tusa nawe yaje yakarna ivyo bintu vraiment attentif nibaza ko bazibuka ndiko ndambwira ozi ndivugisha ndakuzwe ngo Ndikundo Darlene nabikugira kuri telefone canke warinda wari kumwe no kuri kwimana mariage irabaye ndanaguha n'agafoto ti uri gitega cyo kundaho ti ozi ibintu birakomeye ducishemwo dutwenge nti je ndakunzwe ngo ayo bibambwiye bivuge ndagusavye kumbe naibiwa deja urumva wari mu bihe byo gusenga cyane uvuga ati umuntu dusengana turafukama tugasengera hamwe ndavuga ati dada yaronse tudasenze sekale ubahwa huri warampaye umuhungu mwiza nukuri ico ndakikubahira uhabwa icubahiro kandi nukuri je nzogu naho nukuri ngo ntitwigeze dukundana umwe wese afise ingene abona ibintu ivyo nariko ndavuga ega je ndashobora kuba naragukunda we tutakundana urashobora kuba mu rukundo n'umuntu urega mudakundana ivyo birashika so acaza yekarna ivyo bintu c'était facile pour moi de me laisser aller d'abord j'ai besoin d'être écouté j'ai besoin d'être aimé sinaheruka mu rukundo j'étais prête vraiment donc umengo ndi prête turabana muri ivyo bihe je tombe enceinte acaba maji brakatabu maji brakata sinzi ko rero nafise pouvoir magique yo kunyika nabibonye mfise inda narabibonye vraiment mbazi kibazo bwa numve ivyo vugaho ndabihe ava yarameze neza oui hama donc ukora ko warayimubwiye kuri enceinte ego kandi nawe nyene nkibimubwira nta réaction bizarre oya vraiment bon je suis chrétienne je le dis parce que c'est aussi un témoignage narifise ubwoba bwaho ngira nje ninda ndumu divorce narifise ubwoba bw'abakristo ingene bazombona ndibuka ko mu mutwe nagize idée d'avorter kandi ngitwara inda bamaze kumbwira ati inda ya uri mu matrompe basha narabayisiraje quelque part uvuga ati ntizovuka none izobaho mugabo naraba relation ndimwo naraba ningene twashaka umwana havuga ati oya yo man yo narabivuze ko nazobesha uyu mwana vraiment si accident si accident mwari mwarabipanze mwarabivuganye si accident j'étais conscient de ce que je fais si accident nta accident yaje ndazi ko abantu bagira banjuje canke bagira iki mais moi je suis vrai naho tubari ngaha no bivuga ego vyaritayemo mu gasi accident uravyumva vyaritayemo muri sens yuko ni vya bindi bon ndaza gufata pilule navyibagiye je navyibagiye mugabo je gituma navuga ko ari accident si tu vas coucher avec un homme sans te protéger tu attends tout ce qui va venir parce que si tu veux pas d'enfant protège-toi il y a des prudences et tout ça canke tout simplement ntubikore ntubikore naraguye muri ako kaga n'ukuri mugabo haje umuntu avuga ngo ni accident ngo wagaramye barakuviyoye umwana araje muri mucumba mwazimije amatara muratanga ivyo mutangura muragiye iba accident gute t'es pas protégé iba accident gute mudashaka ko mvugisha ukuri mutuze murashaka nta bwenge baba burimwo ntibakubwiye ko utwari ntavyuzi reka tutureka kubeca nya frère abagira accident vya vrai hari umuntu abayafashe na pilule mugabo bukeye il y a si accident parce que Dieu a voulu créer kuri we kuri wabo ego ni gisida kweli urumva hama rero bon c'est après que j'ai appris beaucoup de choses hama iyo étape ndakunda kuyisimba ndavuga ivy'iwanje parce que barambwiye ntuzoswe no kuvuga mu bintu vy'iwawe donc ça n'est même pas important c'était difficile pour moi ikinakwereka yuko j'étais fière ifoto ya mbere abantu bamenye ko mfise inda c'est moi qui l'ai posté bayikuye kuri Instagram nabigira ngo barazikurondera amakuru bayikuye kuri IG wanje kwa navuga ati bon frère mafu n'umwana ndazovuka hama bien sûr bikibana bo ngo ibintu vyorosha mugana vyo n'ivyanyoroheye of course abantu bacu bavuga ati erega vya bintu batubwira nivyo n'indaya hari nza twari inda asha
nuko ari umusambanyi wa atari nuko agumana abagabo agumana ibi vyose kandi rero abizi ko no muri kano kanya urabizi ko abantu bazi yuko iyi ndari y'umugabo ari marié ngo ndumuhabara w'umuntu yari marié none non jamais mugaye nari abantu bafise mone so bafise amakuru yiwe rega we yarafise abana cyangwa ntabana yarafise niwe mfura yiwe ya mbere urumva abagabo muzoga mudutangaza imyaka yose ifura ya umuntu agitangazwa n'umugabo ahubwo niwe bafise ikibazo hama yabaye époque y'indigoye parce que je souffrais j'avais pas du boulot ndibuka uzi ndamwandikira ati ndapfuye n'inzara mutura yanjye ati da ntaco mfise mu gatora urazi gusonza ufise inda I know urazi gusonza wavyaye inzara za mbere zibabaza inzara za mbere zibabaza umwana akarira ukaja kumwonsa mwasiki ugakamura amabere seru gaca ibere gaca kuzomera n'Imana uronka ubwo nako Imana ifise uko bikora hari umugenzi yari yaje kundaba navyaye arampa amata aho nasimvye ama etape yo gucira urubanza nta ndero ugira nta bwenge ufise ushobora gutwara inda gute utari Mario wa kirofawe nta soni uri maraya vya vrai kandi rero mwe nababwira nyene from people closer to me apana abantu bakure abaci urubanza nabivuze muri girlfriend abambwiye amajambo bambwiye abatabizi mugende mwirabe girlfriend nagize ngaho donc zazijima ziragarutse ico numva shaka guhagarara ko ngaho parce que j'étais guéri nuko inaco vyantwaye ico numva shaka kugihagararako abantu bose bambonye fisinda nivyo nako ndagaruka ko tumuna komerezwa n'ibikomere yarasanganywe haje ibindi basha abantu baramvuga ahubwo nabikomanta ko n'abagenzi banje ubwo mbere mwe naca ngenda mu cumba nkarira naca numva ati ine wabonye ahantu umuntu yavuze narumva umengo nakablage nyene ateye n'inkuru muzindi kubera iki je ne suis plus blessé kubera iki nta blessure yuguruye nkifise ndakize nukuri nababwira ko nababazwa n'iyo nzara yanje nababazwa nuko naronka ico fungura mais sinigeze mbabazwa n'ivyo abantu bamvuze ngo jewe ndi bungenzi narababajwe n'amakonsequences vyazanye parce que y a des choses byari kuba mu buzima bitabaye ubu bitakimbabaza parce que Dieu voulait me protéger basha hari ibintu biba mu buzima kubera ari Imana yabiretse bibe ifisi ico yabonye we utari kubona moi je me demande aujourd'hui ce que je serai iyo nza kujana ngo nje mu sentiment n'ibiki ce que je serai aujourd'hui peut-être que j'aurais fait le même erreur de me marier uno musi ngazura kwitwa divorcé doublé ego cyangwa ngacamba divorcé doublé urumva rero Dieu m'a protégé kandi merci à Dieu parce que ivyo bihe vyose iyo ntaza kubibamwo nibaza ko hari ibintu ntari kwiga rero indi époque mbi yo kubajije mugabo ntiyangize ko efe nka divorce parce que divorce ari ma blessing n'ibindi mugabo ubunyana rero umuntu ari guéri nobabwira ko muri ivyo bintu byambabaje c'est que je me disais toujours hagumagaruka papa yaba ari ngaha abantu yabanukira papa yaba ari ngaha abantu yambwira ingene tubatu bo papa wanje niyatukana me yaranyereka inzira tubicamwo umviriza yavuze ukusawe ngo ndakwereka aho tuje tugenda kwa brochette tuposta papa yambwira ama status shirako ciwe tupostinga papa yaranyinjije mu ibadani tugende yari umukomplice vraiment wagucyo urumva donc yari époque mbi mu buzima kandi babaje muga kubera ko I was closer n'Imana gutya Imana yarankomeje deux sinari nkomeretse sinari narakize nabibayemwo kamashuja ya ego Imana yakoze vyinshi je misengero misi ndiko ndasenga sanga ndiko ndare ndabura aho mera bandi muri ni semenini siwezi kueleza si urumva vyinshi wavuze karati hariho après le songera ngo ubuzima bagiye barakwigisha imisi zeno twabonye video kuri TikTok uvuga azarana hari ibintu abantu bangombwa ntibabivuge bagaprefera kubigumana même si des fois hari igihe umuntu akomeretse akora ibintu bikagaragara ko nakarafise ikibazo waravuze ko bigeze kugwara des fois abantu bagiye kukujuja twige ibintu bivuze kubera umusazi barajyanzwe muri Instagram ngo kumbura umusazi voilà ngo kumbe ngo umusazi ugasanga abantu bakwatahura d'abord pourquoi ubivuze kora kugira bitatu ushoboye gutemwanya ko wakize cyangwa urafasha ndana nashaka ko ari kubarahaca canke umwe niba hari umuntu ushaka ko rakomekeje muri ivyo bihe amenya ati biga ntiyari jewe I'm so sorry ubimenye hakiri kare mais cha kumenya ryari dada yabaye umuntu muzima gakira ko ubunge deja umwe on te voit umugore ari authentique umugore dynamique umugore ari joyeuse usiga gukora ama video menshi
twengere turabizi ni kira gihe hari ukuntu wakora handi wigira ukabiheba abantu tubibishuri abantu bakomeye mubaza ngo twarashwanye ntitwigeze dushwana j'étais pas moi basha mwebwe hari ibintu mubona kuri ekran mutamenya mwe muri stress hari tuko turategura ikiganiro bariko baravuga ndiko ndabaraba nk'umusazi ntavuga ikintu na kimwe naba mpoze none dari tuzakuvuga I'm like Define no mu kiganiro wabigira mugani batwa abantu bo bari hanze batabihomarka ugasanga uratakaye mu kiganiro bon je nibaza ko nakize neza na neza après année sabbatique nafashe nkava ku marezo sociaux nkava ku bintu byose nkiyelonya y'abantu bose nkafata umwanya wanje wo kwegera Imana cyane en même temps ndiko ndakurikirana thérapie en ligne nkafata umwanya wo kwirondera muri Bibiliya narafashe umwanya ukwiye wo kuvuga ati j'ai trop vécu à bas âge j'ai envie aussi pour plaire aux autres et j'ai trop supporté pour plaire aux autres j'ai trop fait pour plaire aux autres kandi bijya vyatumwe niki iyo therapie iramfasha kubibona mendiga no muri Bibiliya uwo ntegerezwa kuba uko ntegerezwa kuba ndi authenticité yiwanje abantu bari closer yiwanje ni wabona ko nahindutse n'abantu bankurikirana cyane babona ko nivyo mvuga ubu vyarahindutse hari ama video jeje nakuye ko no kuri Instagram ari muri archive ko narabona that's not me talking ibi nibikomere biriko birivugira ijana kwijana hari none ngibi nije nabivuga it was me kandi rero ni impano yo kuvuga uruvuze ikintu uragipanga vraiment neza abo ntacumba adashaka kubona ko hari aka problem urumva rero bon iyo uwo mwaka amaze kuwufata nkavuga ati assez harabiyumviriye ngo ndiko ndinyegeza kubera inda harabiyumviriye ngo ndiko ndinyegeza ku bana vya y'umwana harabiyumviriye ibintu byinshi mais non I was treating myself to heal ngira mvuge ikintu kimwe ndaba kamera ndakubwira ngo there's no one azoza kugukiza atari wewe udahagurutse wegera Imana wivuze basha turakomerezwa n'ibintu byinshi byashobora kuba ari divorce washobora kuba ari viol bagiriwe washobora kuba atari viol ugasanga ni humiliation yagiriwe uri umwana ukabikurana ugasanga ni kubera wa dada wa mutipe yaguheba byagusizemo igikomere ni byinshi bidukomeretsa tukaguma tugira bimwe by'abarundi ndakomeye nibisanzwe ivyo mais quelque part uzoyibona ni wasombre ukabura goût à la vie ukabura goût au bonheur ukabura goût ku kintu na kimwe cyo kunywa ukabura je naho uravuga ngo basha ngo je ndakomeye ngo je nishifa rya whisky no rimara nkaborewe ngibaza ngo nugukomera no naringwaye telma umubiri wanje waramenyereye douleur n'ibintu bindengera kubyo guko nta kintu candengera nove ko naborewe so this is your time to heal haguruka udeside tishaka gukira je narahagurutse ndadesida ndavuga ati assez nta inama y'umuryango nakoreje ngo murumva rero bashinga nahe bagore bafaso ni je shaka gukira nayikoresheje me myself and I ndabwira Darlene yabwiye Mari dutegerezwa gukira Mari yahitana nahaye dutegerezwa kuba umuntu muzima pour deux choses raison ya mbere yari la personne que tu avais sur toi qui te protégeait n'est plus là et ne reviendra jamais papa wese hari kandi ntazogaruka raison ya kabiri yari mama ko nabatoto bawiri abana babiri niwe papa niwe mama ntibakeneye igipande ntibakeneye umuntu adakize ntibakeneye umuntu adakuze haguruka pour toi et aussi pour eux haguruka niryo tegeko ndaguhaye je navyibwiye mu kiyo sibilage naragiye mu kiyo ndiraba ndavuga dada haguruka kandi ntusubire kwicara ugahaguruka ubuhagurutse kandi sinaciye mpaguruka aho nyene basha naragize mu kwezi kwa mbere nkahaguruka nkasubira nkicara je ndibuka abantu bazi kuraba movement kuri Instagram hari gihe naza nkaguta video statut adatamwe turaje ngaca subira nkagenda mugu murabona ku munsi ndarondera ga post shiraho kubera iki
that's ko ndiko nanga ibintu biri authentique that's ko ndiko nanga ibintu biri vrai that's ko ndiko nanga ibintu vy'umuntu yakize j'ai pris le temps de me pardonner j'ai pris le temps de pardonner abantu bangiriye mal j'ai pris le temps de renouer avec moi-même kuko ivyo bintu byose bigenda biraba biratuma byari byaratumye jewe nyene nitakaza narabonye ko mu nzira nari nitakaje mugabo j'ai pris le temps de me renouer na jewe ndasubiza ndavuga ati reka ngire relation na jewe nyene d'abord iba nzigaruke ndafata umwanya mwiza relation yanje n'Imana irakomera nico gituma naho je ubu nteri ibuye ringana gute nukuri ko Imana ntirinshikira kubera ijambo ry'Imana rivuga ngo ntaco yoreka kinshikeko atari we yakirekuye mana kikiza cose jano basigaye batwenga jobe ikintu kije nkabona ko gira kindengere camvuga kuya uko Jesus where are you kamata ibi siyo yangu siyo ibi sigwanje jewe ingo kandi ashaka kufana hamagaye Kristo narabonye ko yaje aratora ivyo bintu arabigira ivyiyo je nkaguma nibereye mu mahoro ndi no muri yo stress narabonye ko nguma nibereye muri ayo mahoro ndafunzwe ndi mu bibazo nguma ndi mu mahoro je suis à l'aise nta ngorane nta kibazo Imana yareje kumforma rero nibaza ko iyo année sabbatique nafashe loin de tout et de tout le monde niyo yashoboye kunyubaka kuva umwana wanje akivuka nari ndabirimwo narera umwana ndabirimwo gushika kuri kuvuga ati ndasubiye ndahaguruka uyu muzima byatanguye kuri anniversaire yanje mu mwaka uheze to bien préciser abantu benshi barabibonye natangiye YouTube cyo ndahagarika naratangiye YouTube ndabona ko naho ushaka kuja gukora hajya ahantu nta kintu ufise uba uracari vide fuck ugenda ukiyuzuza mama ko naciye mpagarika ndamara umwaka nasubiye kugaruka après mu wundi mwaka je mvuga ni ikintu ubona shema uzuragira bunye abantu ko babimenye babonye mwitse tumwati yaranyise puso ressourcer je ndanyika kenshi murabitse nanje ndanyika pourquoi pas ne paniquer bireke niwe ma ressources regure urebwiza turabantu cyane ukorera abantu benshi utanazi nabuzi twakira amajambo atandukanye hari ayarengana n'ayagushikira utega amabuye menshi hari ayakudoma n'ayarengana et des fois on a besoin du temps pour nous-mêmes kugira ngo wibwire uruhuke ufate umwanya wawe wenyene je moi je te félicite umva ndakora hari imyaka deje maze uri kurarita ndavuga Mungu baba c'est trop d'années de lutte 10 ans de lutte nasi yamarize rega umuntu aheza kugwana apfuye mugabo atagasokrenize intambara uraza agasokrenize ubu unya ibaza igituma bitambabaza sikora atabibazo bikomeye bihari basha iyo uri mu Mana iraguproteja même n'igihe utabubizi hari n'intambara twebwe tuza kubona Imana yazihejeje kera hari n'ibibazo ucamwo Imana yabihejeje kera canke yanabikweretse na yego yanabikweretse na avance rero numva umengo ego therapy ni bo mugabo nta kintu na kimwe ukeneye gisumba Imana nta na kimwe ukeneye gisumba gusenga nta na kimwe ukeneye gisumba relation je ndiko ndaraba vraiment ndashima Imana kuko ndi mu nyisho mu mpande mvuze mu mpande zose wumve ko ari mu mpande zose wumve ko ari mu mpande zo emotionally physically really kirabako financially oh man I mean like sindi aho nshaka gushika mugabo sindi aho nahura so I'm really happy Imana rimwe navuze mu ntango ati muri ubuzima hari ibihe byose ejo hashobora kuza ibindi mugabo iyo wibutse ko hari ahantu Imana yagukuye hari hirabura uvuga ati nahage warahankuye ndongo naho urashobora kuhankura rero je te félicite d'abord ku ntambara wagwanye merci wagwanye intambara ikomeye ariko warayitsinze uracahema uracari muzima uracatwenga uracabereye bakamara abandi bantu benshi dada afise amaressources menshi ari muri we agiye kuyepwiza bombe ifuko zaraduha duke adutamwo duke hama yumvise ko tugira duhere ashaka duke hose kugira ngo azaraduha duke nuje ndagufeza kandi ndagusengera data I pray for you sindabikubwira kenshi mugabo namambwiye Imana ati wewe ni wowe uzi ivyakeneye ndere karagwana navyo so be there for him. Thank you. Rero Imana ishimwe ko yakubaye hafi. I'm happy for you and I'm proud of you. Thank you so much. Hama nizire ko abantu bakabikira ganda kabutize vraiment je sais pas. Bon urazi ndakubwiye ufise kajaru kandi zotuma utakatava mu vyuri kuracamwo. Ushuguma ngaho gumusomba guma uteseka ko ufise inzigo. Muga ku bantu bafise umutima
muzima wakira ineza ku bandi bantu ndisira uko ari kuriga bwa ati nanje we Mana nanje kujya wagira neza dada akava muri bino bintu agashobora kwakira d'abord de ya pawi ari abantu benshi bataragira amade y'abantu babo ari umuntu yambwiye ko mama amaze imyaka myinshi yarapfuye gatarapfa yemera uvuga mama wiwe no kurumva bigufashe kugira do umuntu yagiye aba yagiye abasigaye sinotse kana no muvyeyi yabaryohewe kubona uri kuratira uteseka ari ko yagukunda abakene ko wambosubiza bagati mbe nagusideje umuvyeyi daramva ko yamusezeye gati faut embrasser la vie faut vivre je naramusezeye je ndibuka ko nagize do yiwanje ndafata ndicara ndavuga ati okay jambo ry'Imana rivuga ngo reka abapfu bahamba bawe eba nuko Dada loved you so much yes narabibubwiye bien and I believe you ko you will forever be in my heart but not in my life so goodbye kandi sinagiye kumva je kuva papa yafase ndasubira kumva kuko yari yarambujije yambwiye umunsi uzoza ukanshira ukampamba ntuzofe waragarutse ko naco sije nzoba nkiriyo ibiriyo je ntavyo nzobanze ntuzofe waragarutse kumva nagiye kuri plage ukiri kurabigira umengo n'uburofu mais ça m'a vraiment libéré nandika izina rya papa kwa papuro Simbizi Leonard ndavuga amajambo yose ashaka ndavuga as this paper is going with the water ikintu chose cotuma nguma ndi muri do idahera baka bari twade yari satanique c'est très satanique ikintu chose gituma numva nto kwa avance ivyo ni bini ma etape menshi nakoze kugira nkiri kigende naya manzi I will forever cherish you I will forever love you I know sometimes I will miss you kwanzo bandagukeneye but I no longer stuck with you sishaka kumva kumengo dutegetswe kuguma dufatanye so let it go let him go let her go namba ari papa wawe mureke yigira namba ari mama wawe mureke yigira focusinga ku buzima buza and make him or her proud uno munsi ndicara nkavuga ati ahari mwijuru ndakunda kwivuga ndi n'abantu ndyohewe ati ahari mwijuru papa arabona ko umwana we wameze bien vraiment ari hakandi gashungwe araha chance yes akamubwira ati none akabani kazi yabyo turifanyaka pas parce que ngiri muri day change mais parce que ubunya numva ndiye panwi narakiriye urupfugo wa papa ndamukumbura des fois c'est normal mugabo sinkibirimo cyane kare navuze ati hari ibintu nize shaka kubabwira ikintu cya mbere no kubwira nuko nta kintu na kimwe Imana itwara itake remplace ico rero cumve bijyavuga ngo ni irreplaçable canke iki nta kintu na kimwe Imana itwara itake remplace cya kabiri iyo shetani aguteye ucuja gusenga haragera igihe abivamo kuko akazi ka shetani nuko twegereza kure y'Imana so iyo aguteye akajabona wegera Imana cyane gusumba aratinya kuko nawe ntakunda abegera Imana aragera igihe akavuga ati je nta ntambara asubira guteza uyu muntu kuko acaca gusenga ati ro niyibereho agateba akabivamo ica gatatu namba uno munsi uri kubusa namba uno munsi urari inzara uragira ivyo ushoboye vyose ntutumunwa ntute n'ubuntu ibihe bibi ntibigutuma uta uburi kubera ko inyuma y'ivyo bihe bibi ibihe viza bikurindiriye ni vyinshi kenshi turabivuga umengo nukwanima abantu canke iki miyo koravuga yuko ubuzima ari hasi no hejuru ni hasi no hejuru namba uri hasi uno munsi hari umusi uzoduga birababaje rero iyo uri hasi ugatumunwa ukikura kwa abantu ushatse kuvuga iki basha je vyarashika ngasaba amahera umuntu nzi ko yafise akambwira ko atayafise namubwira ati sawa ntacu kubera ko none uja kumutuka ni franga zake aguwashaka adashaka karika reka si obligation kugufasha mbega ninde babesha yuko abantu bose basama yategeza kubafasha nutubuntu kubera ibihe bibi gumuburi kugira ngo n'Imana niyo yaguhezagira nta kintu kibabaje nko gusaba uwo wimwe nta kintu kibabaje nko gusaba uwo wimwe kandi niya gusaba yarakuyibye uramuha kwera umuntu w'Imana rero nivyo egera Imana ugumu yizeye ugumu senga ibisigaye Imana yonyene iravyitondekera nk'umu yarabasigurire uri n'ugutwi mbice nk'emambwira amashengero amina nukuri naganda gushimire cyane dada kuba wemeye kuza kumvira nk'umu yarakaza kwigisha abantu biye ko je navuga ati amatemonyage yose abera ngaha haba hariho umuntu umwe canke babiri ariko acamwe ivyo bintu ko namandoka amatemonyage sinari kunca exactement la même chose mugabo naravyiga numva ndongejwemo inguvu rero hariho abantu b'Imana ashaka kugira ngo iganirize ibice amatemonyage yawe thank you for coming ndakwifuriza iterambere ryose Imana iguha umugabo mwiza she's searching I'm not searching that was a joke
You are no more searching. I've never searching. That was a joke. Ndamufise. Twitego Eh? Twitego. Oya sinzabivuga. Chabipfa. Oya ubu ntabwo bafise. Bon, ndamufise. Kandi à propos de ça. Abantu mwabonye video c'était en Paris. Bibi. Ego, c'était en Paris twagize n'ubuntu. Avuga ngo sinogira ibi nibi. Ndambwira je uranzi je barampariya kandi ni caha deja ugira Paris. Rero sinari kujya umuntu aca bipubliye ahantu hose. Mugabo leso mwogumana nuko I speak a very good English. That's one though. I represented my country. That's one mukavuge. Mugabo nukuri sorry ko namwe manyandikira Instagram na TikTok I'm not searching. I'm not. You're not searching. No, I'm not. Okay. Kandi nasabye n'ikigongo sheri wanje ndambwira that was a joke, bebe. Ntabwo searching ndi. Wait. Have you what have you made ko ndasearchinga? I don't jeriga mperuka wa undi vyapfa. Wari uko ndiko ndasearchinga none ko rega video. Ariko nako kuronderera ahubwo. Thank you no. I'm not searching. Dufite ubukwe vuba cyane ise twasi tuzosenga ati kwa jina la Yesu hapa bikufite. Dada ndagushimiye cyane kandi izo bintu tubigire ku mavi handi nyene niho biva. Hama Imana ibandanye guhizagira cyane. Amina. Yazogira ntose aradukina kiganiro abantu mukatwumviriza mukumviza ntaya dada amasaha 3 ndibaza abantu yigishije surtout Imana ibandanye iba fortifia ibigisha mwemera bandanye bavugisha kwera ko kandi abantu baza kumva bakeneye kwiga byinshi. Instagram yanje Darna TV ndishura abantu cyane wumva uri kuca muri ibi bintu wumva ushaka gufashwa asha ndatanga ibintu persone umva 1 to 1 ndakwa accompagner vraiment ico nico narumva ko twari umuhamagaro wanje ko nabivuze donc bori murashaka kunyandikira na WhatsApp yanje yamayuguriye ibintu nk'ivyo ndavyubahiriza ndazi ko ari umuhamagaro w'ubuzima bwawe. Yes. Hama after YouTube channel yitwa Darna TV nkuko mweje kuvyumva go and support her kora ko arakeneye support yanyu navuga ati tuko tumafite ntarabwe turadende mu kigo turaruha turumva ko mega dukorera ubusa mugabe bikoze video ukabona ko kirarabwa nukuri ratera intege vraiment kora ko ntushaka ko tukugura video biruhisha c'est très fatigant yaruhisha gose umuntu abahevye akora video rero yikunze yipartage abandi bantu canke batatu hama mugire subscribe agire community nini yaguse bizona motiva kugira ama video menshi kurusha harako no munsi rero ndabashimiye cyane ko muri abantu beza bana bandanye bazigama bagirira neza muri byose na hose. Bye. Siren Vibes TV.